Un bon tardi, bon tardi, bon bini den bo programa preferí. Kaminda nos no ta pretendé di ta number un, nos no ta pretendé di ta number dos, nos no ta pretendé di ta number tres. Nos ta simplemente nos mes. Akinan na Mi Deporte 94.7. Mi ta bisa bo awe nos tin un manera bo san sa, mi ta e replensante di Renny Winklaar ku ta di vakashon. E ta ta na Klein Bonaire, segun mi matende ku el a move el a yega den direkshon di Klein Kòrsou nei. Kmen si, si, si. Mi por bisa unda ku ta ke ta ménos ku e kaminda ofishalmente ku Renny ta. Esei ta su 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 opdracht ku mi a haña di Ryan, wapa yu'e no sa na unda mi ta, pasobra ora mi ta na Klein Kòrsou aki mi no ke bende mi molestiá mi. Mensen, mi ke start start e programa un tiki otra we. Mi ta komprendé ku hendenan ta wak akinan, anto naturalmente e topiko ta deporte. Mi no ke desviá muchu den esei, mi tin un invitado tambe we, pero tòg mi ke pa nos komo pueblo di Boneiru hopi bia nos ta karga un responsabilidat komo prensa i konhunt tambe, i ta p'esei mi ke pidi pa nos tur tene eigenlijk nos nos entidat di edukashon bou di nos orashonnan, mirando ku tin hopi tenshon awor aki den parti di esaki, i mi ta komprondé awor aki ku esaki ta notisia na Boneiru, pero mensen, un kos mi por bisa, hopi kos ta pasa den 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 eigenlijk den realidat, pero nos tin ku komprondé e lucha spiritual tambe ku tin na Boneiru pa ku nos hóbennan i pa ku kiko e meta p'esei tantu. Ta p'esei mi ta pidi pa si nos tur huntu komo pueblo tene nos hóbennan den orashon, laga nos ora pa nan i p'esaki por ta eigenlijk trese e fruta di mas bunito ku ta dilanti, pasobra hopi bia nos ta purba den nos mesun forsa, pero nos tin ku komprendé ku huntu ku Dios nos ta hopi mas fuerte ku kada un riba nos mes. Kimen orashon ku pensamentu riba e parti di edukativo i nos hóbennan di Boneiru, mi ta kere kuminsá e programa awe pa nos por tin, pa nos tur por tin esaki na nos dilanti. I naturalmente awe mi tin mi invitado mi dilanti, esaki ta personanan ku ta souiso sumamente bon bezig riba e área ora nos ta papia di hóbennan. Hopi bia kon nos ta hasi ku esakinan. Un kos positivo semper pa hóbennan ta si bo tin algu di hasi. Anto ora den parti di esei awe mi tin mi dilanti Mitch, sorry fam, Mitch de Palm mi tin mi dilanti awe, e ta for di sika nos kinan for di In de Bon. In de Bon ta bai start of nan a start kaba, nan ta bai start ku e expo, e di dos sports expo ku nan ta organisa akinan na Boneiru. Esaki mente fo'i ora mi a wak e ta hopi great pa mira kon boso ta propaganda esaki Mitch. Na mi kuminsá na promé por ta pa bo yama bon bini òf yama danki pa bo sa den programa. Sí, sí, sí. No, bon bini, bon bini, danki, danki na na abo pa e invitashon. Bon tardi, bon tardi. Sí, manera bo di e weekend aki nos tin e expo, nos a kuminsá Ku hopi speed. Sí. Anto esaki ta nos di dos edishon. Nos a krese un tiki naturalmente den e añanan aki. Anto esaki ta e dos edishon ku nos a test. I e feedback ku nos a haña aña pasá tabata hopi positivo. Des nos di no e aña aki mester hasi un bia mas. Osea otro aña mas grandi ainda, e aña despues esei mas grandi. Nos a haña mas deporte serka. Nos a haña deportenan nobo ku hopi hende no konosé. Dus nos ta nos ta kla pa ranka sali. Mitch, laga nos bai kuminsá na e mita. Mi tin bai break it down. Dikon mi ta bisa esei? Si mi mi ta purba modi di pensa mas duru ku mi por awor aki i por ta mi ta robes, pero mi no konosé otro exponan akinan na Boneiru. Ke mi ke men esei? Ami a yegi bai na Hulanda mi ta kòrda dor ku mi ta ta studia IT, mi ta ta bai ta tur e IT exponan ku ta tin den e Grote Brabanthallennan etcetera. Kada bes ku tin un expo mi tabata bai pasobra ta un lugá kaminda bo ta haña diferente organisashon den e rango ei ku bo ta haña informashon. Pero e pueblo boneriano ora nos ta sinta akinan Ryan ku Mish ta kombersando nos ta bisa ta bai tin sport expo. Splika e parti kiko e expo ta para p'e. Pasobra ora nos papia sport tur hende sa ku nos ta papiando di deporte, pero kiko eigenlijk un sport expo ta enserá? No, bèrdat. No, e sport expo ta eigenlijk, bo tin ku wak esaki, e ta un plataforma kaminda ku nos ta duna tur klup, federashon di deporte diferente den kua rango pa nan presentá nan mes kiko e deporte ta. Pa pueblo sa ku ey esaki tambe ta ey. Bo sa? Nan por bin wak, nan por hasi nan preguntanan, nan por do mee tambe, nan por buska informashon, nan por eigenlijk fula wak si e deporte ey ta pas ku nan, nan persona. Ke men si mi komprondé bo bon, pa mi por pone mi perspektiva pa pueblo komprondé i mi tambe tambe komprondé esaki hopi bon, mi por imaginá mi Sport Expo ta insidrá un bek nos ta basa di teoria di diferente deportenan ku ta bai tin, pero ta bai tin representantenan òf klupnan di e deporte ei presente, pero mi a tendé bo awor tambe bisa algu hopi importante, bo por fula tera. Eksakto. Dus esei ta e intencion eigenlijk di expo, pasobra nos sa di deporte, nos ta tene leu ayá ku ey na Bonaire tin tal i tal deporte, pero nos no ta nos no sa precies kiko e ta. Dus e expo aki ta duna bo e e posibilidad pa pasa wak, hasi bo preguntanan i tambe dun mei pa bo wak, ey esaki ta pas ku mi si of no, si bo ke kambia deporte of bo ta buska un deporte ta eigenlijk ideal. Nos ta split e den dos dia eigenlijk pa e motibu ey pasobra tin deporte na Bonaire ku ta mas pa muchanan. I mi ta bisa mucha, mi ta pensa eigenlijk entre kuater ku dies ocho, eigenlijk tres ku dies dies ocho aña, anto dies ocho bai haltu. Nos ta split den dos dia, pasobra tin deporte ku bo ta ta mas pa mucha, manera ku bisa un un gimnastiek di mucha spesifik tambe tin. Nos tin clubnan ku ke focus mas tantu riba muchanan tambe, dus nan ta e presente e dia ei. Pero tambe tin deporte ku muchanan no por hasi, manera un tiramentu, bo sa. Esei no, nos a pone riba djadumingu e ora. Entonces nos a split e dos dianan. Anto e ta duna bo oportunidat pa bo pasa wak tur deporte ku tin, sera konosí ku deportenan nobo tambe i asina bo por hasi un eskoho wak kiko ta pas ku bo. Nos a split e òp tambe den tres lokashon. E djasabra nos tin stadion. Pa e stadion di playa, pa e deportenan mas di veld, dus bo pensa un beisbòl, sòftbòl, un futbòl ku nos tur konosé, usa un beach volleyball tambe ta ei, atletiek, pasobra nos tin atletiekbaan. Anto nos tin stadion, ke mas tin? Stadion, sporthal tambe, esei ta mas pa e deportenan paden. Bo pensa manera un basketbal, un tafeltennis, bo sa? Esnan di paden mas tantu nos tin. Volleybal di paden. Tambe, pero volleybal di paden, volleybal ta e aña aki nan ta pafó, dus nan ta beach volleybal. Tambe tin esaki nobo, deporte di spada. Tambe lo ta presente. Mi ta kòrda ku e pasobra den video games mi yega, úniko kaminda ku mi yega hasi ku e ta den video games mi ta kòrda. Ku e fencing. No fencing, esaki ta. Deporte di spada no ta fencing? Na mi bisa tambe e ta un un for. Vorm van. Si. Un un manera di no no sigur ka no ey danki Joy di nan ki kos nan ta ese ta ta pa tima di hòmber mi ta trata mi ta trata na tradusi tur kos na papiamentu pasobra Feliciano ke pa nos gusta papia papiamentu pero Bèrdat e tin rason. pero atrobe unda kar unda mi ta bai saka fencing na papiamentu pa komprende ki mi Nos no tin aki nada bo ta bai pero abo bisa e deporte di spada pero ora ey e ta sona interesante. Si e ta yodo i Iaido, si mi ta bis'é korekto, no tuma mi na malu. Anto e ta eigenlijk, nan ta yam'é The Way of the Sword. Dame, bo ta papiando ku nami di Star Trek, bo ta pensa ta papiando ku mi ku Star Wars? No, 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 kos ta nes realidat. Kos ta nes realidat. Anto, nan tambe, a bes Pero Yodo ku ku The Way of the of the Sword, tur e kos ei ta bin for di ami. Si, si, e ta siña bo kon pa anda ku un spada, kon pa us'el, anto E ta hopi interesante. Nan tambe ta e aiki. Eigenlijk ora bo wak e tambe si bo ta eigenlijk bo ta mira e nombernan ta ya mi ta buska mi buska herleidbaar bo na na papiamento. E nombernan bo por sak'é for di for di e contexto tambe ku bo ta bisa eigenlijk for di e movienan di Star Wars. E ta eigenlijk bo por bisa tambe The way of the sword, the way of the samurai. Si, ami sa ku nan ta bai dje leu esei usa. Si no pero mi e ta un arte ora ei. Si e ta un arte di martial di martial arts di di anto. Gewoon su mes su mes disciplina como deporte bo sa. Anto asina tin hopi. Toevallig ta djis nos tin un un e forma aki na Boneiru. Anto ta Brazilian Jiu Jitsu mi sa ku bo konosé e tambe ta ei. Nos tin Kenpo tambe tin un forma di martial arts ke men tin diferente. Mi bisa pasa tira un bista bo tambe no. Si no bo sa ke kos ta Mitch. Ta gaan nos bai bek. Mi yu homber awor ki tin diesocho aña ta bai hasta na mi wak a kuminsá puru un moti pone riba deporte ta tin kuater aña. Pero laga nos bisa un dieskuater aña pasá laga mi papia di e progreso ora ei pasobra semper mi ta buska mi ta gusta pone kos den kosnan positivo laga mi papia di e progreso di deporte den e dulaster dieskuater añanan na Boneiru. Mi ta kòrda mi yu, mi ta mi mi ta ke pa mi yu hasi diferente forma di deporte. Mi ta kòrda temporada einan beisbòl, sòftbòl tur ta ta di stòp na Boneiru. Ta ta tin futbòl, pero futbòl e mucha por kuminsá hunga ku shete òf ocho aña. Pero mi ta ke pa mi yu di sinku aña tabata ta aktivo. Ta so ta tin karate temporada bai na e kaba, pero lokual ku mi ta haña great di e sport expo akinan ta. Mi ta kere lo tin mas mayor pasobra ora un mucha ta bezig den ontwikkeling su motoriek ta hopi importante. Anto hopi bia kiko ta pasa komo mayor bo ta pensa e e nos mester ta franco no ta tur motoriek ta pas seka tur deporte. Me por ta abo por yega ku bo bo yu tin un bepaalde vorm van motoriek ku eigenlijk Atletiek ta pas mas mion kuné ku futbòl, pero dor ku e e e deportenan tabata ta asina gering, nan tabata asina no ta tin sufisiente áreanan di deporte, bo ta ña bo ku por ta un mucha ta stòk ta bezig den tènis, kaminda su motoriek ta ta eigenlijk pa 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 atletiek òf tafeltènis noem maar op, pero no ta tin e posibilidat pa tur esakinan mes. E progreso di Eigenlijk, pasobra mi no ta sa, pasobra esei ta e, bo ta tin diferente organisashon tambe na Boneiru na manera BSF etcetera ku ta ta eigenlijk parsialmente responsabel pa tur esakinan. Kiko a pone tòg ku ami, esaki ta algu positivo ku mi ta admirá masha hopi mes, ku Indebon a kue tur e deportenan aki hisa riba nan skouder i karg'é pa Boneiru. Sa ke kos ta? Nos ta simplemente pará pa salú i movishon. Anto met name e parti di movishon, deporte ta un moda pa yega na esei. Ta p'esei nos ta buska moda di enkurashá, sostené, yuda tur kaminda ku nos por pa nos pone nos hendenan den movishon. Anto si e e moda di movishon ku bo ta kis ta moda di deporte, nos tin ku sòru pa e sistema di deporte ta riba su pia. Ya e por yuda pueblo. Kai den movishon. Anto si bo ta kis ku bo ta movishon ta kana meinta trempan sinku or pa seis or, tambe ta okey. Ta basta nos hendenan keda den movishon, esei nos ta sòru p'e, esei nos ke sòru p'e. Sea ta via aktividatnan, via e federashonnan ku ta eksistí kinan ku ta hasi un bon trabou, òf ta via e e fasilidatnan ku nos tin. That's what we do. That's why we do it. Si bo dis wak eigenlijk un trayectoria di Boneiru ora bo koe historia, mi ta corda na momento cu mi mi persona cu nomo directiva nos a tuma Uruguay over, un di cosnan cu nos ta kere haci nos ta kere papia cu miembronan bieu di Uruguay. Nan ta ta bisa nos cu temporada di antes ta ta tin Club Dominó Uruguay, volleyball. Anto ora nos a bay, n'e momento cu nos tabata ta haci tur esaki, nan ta ta momentonan cu volleyball tabata ta para na Boneiru, no ta ta tin clubnan di dominó activo. Kimen diferente deporte, mi ta kere si oyentenan tei mi ta gusta pa nan yama bisa ki deporte tur tabata tin antes na Boneiru cu a bay perdi cu danki awor di ke na Indebon ta lanta cabes bek. Pasobra mi ta bisa e cos manera ke ta. Hopi deporte ta ta tin caba na Boneiru, nos ta por a eherce mas deporte den temporada di antes. Despues mi ta ta haña jammer cu na momento cu mi yunan ta ta hoben, nan no tabata tin e mesun escoho cu nan tin awor aki. Anto einan ta great di e Sports Expo cu bosan ta organisa awor aki durante di weekend cu e muchanan ke ta bay haña proef di diferente deporte cu ta bay tin. Mi ta bay disbay pasa hunto cu bo riba e Sports Expo aki. Anto mi ta bay cuminsa di eigenlijk mi e informacionnan cu mi a haña. Mi ta mira kinan tambe asta no ba lubida menciona Parke Tului. Tambe si. Berdad. No haña chance Pero no ta nada. Ta bisa nos bay pasa riba nan tur y ki mechi nos haña chance papia pa pasa riba nan atrobe. Mayornan, esaki ta, esaki ta djasabra, mañan na Sporthal. For di mainta te ku merdia e deportenan ku ta bai tin na e Sports Expo. Mi ta menshoná e nòmbernan, Judo, anto mi ta ke pa pueblo di Boneiru tambe skucha, pero remarkabel ta si bo ta tende un deporte ku no tin, anto tabata tin ántes, anto si bo ke request tambe mi ta kere esaki ta e momentu ku si públiko ta skuchando anto bo ta pensa, ey, ami ta tin gana di hasi deporte, anto mas hasié un kaminda òf mas mir'é na televishon, anto mi no por hasié na Boneiru. Mi ta kere bo tin e persona, mi tin e persona awe korekto den studio huntu ku mi, kaminda e petishon aki por drenta. Ke mi ta bay pasa riba tur e deportenan ku tin. Si abo komo oyente ta sinti, hey, mi falta un deporte òf mi tin gana di mira e deporte aki na Boneiru, esaki ta un un manera ku nos por trese esaki dilanti. Boris, bo ta habri e liñanan mesora, anto ora nos por kombersá riba esaki. Deportenan ku ta bay tin ta manera, manera bo bisa, judo, Brazilian Jiu-Jitsu, Atekoi, Jodo en Laido, esei ta e. Iaido. Esei ta e. Si, esei. Spada? Esei ta spada, si, si. Aha, bo ta imagina mi yabi si abo no splika mi ku aki mi lo lesa ku aki brua mi lenga anto mi no sa mes kiko ta. No, Boris. Ken, Kenpo, mane esaki tambe mi ta lesa pero. Kiko ta Kenpo? Kenpo tambe ta un forma di martial arts. Mi no splika bo precies kon e ta varia for di e otro sortonan, pero. Ta p'esei nos tin e expo. Pasa tira un bista. Master. Lokual ku bo ta mira tambe ta ping pong, table tennis. Men ping pong ta algu ku tambe semper ta lanta subi kabes na Boneiru ki pero great pa mira riba e kos. Otro tambe ku semper ta lanta subi kabes aki nan na Boneiru ku te atrobe bek, basketbal. Tambe, nan ta hopi bon bezig. Sí, no, exactamente. Anto ami komo mucha, mi ta kòrda temporada ku mi ta ta mucha mi bai asta ta tin selekshon di basketbal ku bai hunga afó. Despues e kos a bai muri, anto ta great pa mira ku esei nan tin bek awor awor aki mucha. Tende un koki, esaki ta kota di gymnastics, toddler gym and free running. Bo ta mira ora mi ta lesa e kosnan aki mi ta bisa gymnastics mi ta suponé kon ta gymnastiek. Toddler gym ta manera toddler nos tur sa pensa nan toddler ta ingles pa muchanan di entre dos kuater aña asina ki bo por bisa kimen gymna esaki ta sumamente interesante pasobra bo no kòrda ki mi ta bisa bo ora ami ta ta buska dieskuater aña pasá no tabata tin toddler gym. Bo ta kuminsá hopi lat esei ta kos. Eksakto. E deporte eigenlijk bo tin anto. Anto e motoriek no ta develop si bo no e grade di toddler gym ta. E motorico ta develop. Sí, exacto. Anto eigenlijk n'e edad ei ta edad ku mester bai shop. Anto ken bisa mi ku e dia ei, anto segun mi Peter Silveri. Sí. E Peter ta hopi bon den den su Master. den master den karate. Zowel komo coach ke men el a splika mi tambe ku eigenlijk te ku bo nuebe aña bo tin tempu pa shop. Esei ke men bo tin ku kis bo deporte o a kiko ta pas ku bo. Anto djei nan eigenlijk bo tin ku sigui den disiplina ei. Si bo ke yega leu komo lo a bisa komo atleta top, ta eigenlijk te ku nuebe aña bo tin pa shop. Anto djei nan bo tin ku sigui ke disiplina sigui bai praktiká pa ora bo yega un edat un tiki mas altu bo tin e e e know how i e kapasidat pa bai Kompetí afó, bo kompetí riba nivelnan haltu. Anto si bo ta buskando hinda òf si bo kambia muchu hopi, e ta eigenlijk bira un tiki mas difísil pa bo yega. E ta imposibel, pero e ta bira un tiki mas difísil statistically pa bo yega un nivel haltu. Kimen ta p'esei nos ta enkurashá e muchanan mas trempan posibel, mayornan tambe, kuminsá buska, kuminsá wak kua deporte ta pas ku bo yu. Si e yu por ta no gusta e deporte, bo sa wak kiko ta pas kuné pa. Ora e ta mas grandi tambe e sigui den movishon. Mitch, mi ta haña sumamente importante lokual ku bo trese dilanti kinan anto e no ta algu ku mi ta ta eigenlijk pa drenta aki den pa bisa ku mi ta papia over e topiko awaki pero ya ku bo mes a trese dilanti bo mes ta bisa anto mi ta di akuerdo ku Peter pasobra ami komo coach educator sa ku the golden years ta Eigenlijk dies pa diesdos. Esei ta nifiká ku si bo ke logra den e deporte ku ami ta rei den dje ku ta futbòl, pa dies pa diesdos bo mester ta sólido bezig ku futbòl si bo ke bira profeshonal. Anto manera ku Peter ta splik'é ta eigenlijk te ku bo nuebe aña, ku ta mesun kos, pasobra te ku bo nuebe aña bo ta bezig ku motorik, pero pa e ora bo mester yega si na un kaminda ku bo mester focus si bo ke bira tòp, bo mester focus riba un deporte. Na Boneiru nos tendensia ku mayornan ta gusta e mucha ta riba beisbòl e mester por wòrdu kombiná ku futbòl. Great! Anto lokual ku ami mes no ta ta para ketu riba dje anto mi ta yama bo danki pa tene e programa pa trese aki dilanti. Ami lo bisa great, pero te ku uinuebe. Te ku uinuebe. Si, no, anto esaki ta naturalmente ta kon e mayor tambe ta mira, pasobra si bo ke pa e yu aki ta hasi esaki rekreativo, anto ora ei souiso E por sigui hasié. E tambe bo tin ku wak e intensidat di e deporte i kuantu tempu e ta tuma for e mucha i kuantu energia e ta tuma for e mucha tambe. Pasobra si bo tin, a bes mi ta bisa mi ora bo tin un denksport por ehèmpel tambe ta deporte, semper purba modo di kombiná bo denksport ku un deporte físiko. Pasobra aunke un deporte mental tambe ta tuma su tol riba bo. Puru amor di kombiné semper. Ke men tin kombinashon ku ta posibel, pero bo tin ku djis wak e intensidat. Si e mucha ta bai kuater bia pa siman futbòl, e no por bai kuater bia pa siman beisbòl tampoko, e no ta bai. E mucha ta ta kaba kuné. Des bo tin ku wak kuantu e ta bai, kon e ta pasa tambe na e deportenan. Des si e akinan e ta yega kas tur dia kansá ku mano, bo tin ku wak si e deporte ta pas tambe ku e mucha. Einanan. Pasobra bo tin Anto por ta tur dos, pero semper ta un mas ku otro. Enan, bo ta haña energia tambe, tin deporte ku bo ta haña energia for di dje tambe, no? Depende kon bo pasa na e deporte, na e training session, bo por yega kas kansa, oh mi tin gana di hasi nada, òf bo por yega ku, oh mi a traina bon awe, mi tin energia, bo sa? E ta depende tambe kon e coachnan ta, kon e deporte ta pas ku e mucha, keme bo tin ku ta hopi atente pa bo wak kiko e fit ta. Kimen si ami por pone, mi ta dispa pone un stelling anto pa ami ku bo por pa ta dis papia riba dje atrobe. Si bo kier pa bo yu logra bira profeshonal den un deporte, Vooral si ta un físiko, stick to one sport. Anto ehersé esei in full potential. Mi ke bisa si, pero mi tin, mi tin, mi tin un, un, un kleine aanpassing, un aanpassing chikitu si. Den sierto kaso, hopi kaso, ta bon tòg pa bo tin un deporte na banda ku bo no ta hasiendo mesun intensivo ku e deporte prinsipal. Dikon? Tin hopi deporte ku bo reinforce otronan. Laga mi tuma un ehèmpel di un hopi simpel. Si mi wak beisbòl ku atletiek, mi tuma un voorbeeld hopi simpel. E kombinashon ta basta bon. Paso unu ku ta sa riba téknika di moveshon, di korementu, di tiramentu, anto bo ta sòru pa e mekanismonan den bo kurpo ta funshoná di un manera ideal, un manera efishènt. Anto e otro bo tin un deporte tambe ku ta tékniko. Ku bo apliká sierto kosnan tambe di e otro deporte den dje. Anto esaki ta hopi lokual ku hopi top sportersnan ta hasi tambe internashonal ta ku nan ta kue sierto aspektonan di un sierto deporte i nan ta implement'é den nan mes deporte pa asina Reinforce, ke palabra ta Sí, sí, sí. Mas Pa nan fortalisa. Fortalisa, fortalesé. Sí. E net e kosnan ku nan ta ménos bon den dje den nan mes deporte. Ke men e kombinashon ta oke, e ta bon. Ta djis bo mester wak ku no hasi di mas. Anto enanan mi ta kere un coach i trainer ku ta bon den su stof mes por bisa bo ku ey bo tin ku baha mas den esaki òf ey Bo tin e posibilidat ku bo pone algu aserka. E focus ta keda bèrdat manera di riba un deporte ku den esaki mi ke sigui desaroyá, pero nunka no ta malo pa wak kiko mas kon bo kon bo por reinforce esaki, fortalesé. Anto, mirando e tópiko ku bo ta pidiendo aki, mi ke bai ora ei bèk na Organisashon. Ki mi kimen ku esaki? Pasobra e lokual ku bo ta bisa kompletamente di akuerdo, pero organisatiewijs laga nos tuma un kaminda ku tin ku aki dominá. Un tin mas kaminda ku tin ku aki mas mihó dominá ku no ta Merka. Pero Merka ta traha ku seizoen. Ki mi kimen ku esei? E mucha n'e momento ku e ta praktiká basket ta tin basketbal seizoen. Basketbal seizoen No ta kombiná ku un volleyball seizoen bijvoorbeeld. No. Atrobe bo tin basketball seizoen por ta si ta kombiná ku un soccer season. Pero e mesun mucha ei ku ta bijvoorbeeld bon den American football ku ta ah esei bijvoorbeeld basketball season ta kombiná bijvoorbeeld ku volleyball season pero e no ta kombiná den mesun momento ku tin American football. Anto ora bo ta ña bo ku atletanan ta yega diesshete diesocho aña ora nan ta bai college nan por kis entre Scholarship pasobra nan ta ta hasi basketball, nan por kies entre scholarship pasobra nan ta ta hasi American football y ta wanneer un Michael Jordan segun mi ta por a kies entre tres scholarship cu e por tabata bay anto uiteindelijk el a scoge basketball. Na su final di su carera ainda el a bay hunga basket baseball pa White Sox pasobra e tabata bon den esey tambe ora e tabata hoben. Con Importante organisatiewijs ta pa ora ei Boneiru e organisashonnan, vooral esunnan manera ku bo ta bisa, ku ta e kombinatie ku tur ta yuda otro. Manera un atletiek ku beisbòl pa sa pa kombiná e seasonnan huntu pa nan por drai banda di otro sin ku ta stroba otro. E seizoennan mi ta haña ta mas difísil pa kombiná ku e, nos tin diferente nivel. Bo por kambia e. E of of kombiná e kosnan riba nivel di seizoen. Bo por kombiná nan tambe na nivel di training sessies. Kaminda ku bo ta simplemente wak. Awoki toevallig aña pasá novèmber basketbal a introdusí e inisiativa ku nan ke kuminsá kuné. Anto kual ta hopi bon mi ta haña si e federashonnan mes kuminsá ku e inisiativanan asina e kosnan ta kana. Kaminda nan ke wak eigenlijk. Kiko ta posibel? Pasobra bo tin un schijf di segun mi 12 mechanical aspects nan di movishon. Kaminda ku bo tin balansa, bo tin speed, bo tin mi por bisa forsa na komo mi bisa yo? Kende sierto sierto aspecto ku den kada deporte bo ta bo ta usa un parti di dje, bo sa? I nan ta bezig ta wak, oke, kiko den lista ei, kua deporte tin komun kaminda ku nos por wak ku nos por organisá seshonnan. ku ta spesífikamente pa e e parti ei. Di bo kurpa. Di bo kurpa, sea ta balansa òf ta bo speed òf ta movishon di skouder òf ta bo sa noem maar op. Òf ta. Master Mitch, bo sa ki mi ta bo sa ki mi ta agree? Nos ta kombersá aki, maña mi ta hasta desviá for di eigenlijk e Sport Expo. Mi ta bai bèk na Sport Expo, pero lokual ku ta hasi ora e ta habri e porta pa nos sinta kombersá riba esaki na un otro okashon. Awor nos a keda na, nos a para ketu na, pasobra ta ta e kos ku mi a desviá, pasobra akinan ta tin un kombinashon di tres. Ora bo mira skibí tambe, gymnastic, toddler gym i free running. Anto bosan ta mira ku esaki ta kombiná eigenlijk parti mainta i un ratu mas despues ku men e ta dos sessionsnan ku mi ta por ta mira ku nan ta ingedeeld ku nan por hasi uso di kos. Pasobra mi ta mira tambe ku nan tin tennis tambe. Hopi importante RC racing men ku ta algu wak ku bo ta mira tòg nos ta ta asta ta representá internashonalmente na Boneiru. Schaken ku ta chess. Kòke si ta un kos straño. Esaki ta algu mi ta kere ora ei. Ku bosan ta trese anti-doping? Splika un Sí, piki. anti-doping. Esei ta algu ku nos eigenlijk nos a bezig kuné pa basta un par di aña kaba. Solamente no mesun fuerte ku nos a kuminsá kuné awoki. Dikon? Nos ta ripará ku mas i mas team ta bai afó, mas i mas deportenan ta bai representá Boneiru internashonal i pa e skip e parti di di Formalities. Even zwart wit, si bo bai afó bai representá bo isla, tin chèns ku bo por wòrdu di tèst. Kiko esei ke men? Ku dado momento si bo haña bo ta tuma sierto medikashon pasobra bo ta malu òf bo tin asma òf loke sea, tin sierto stòf ku e World Anti-Doping Agency ta bisa ku no tin mag di ta den bo sistema. Nos tur konosé esnan standaard ku nos a wòrdu ku wòrdu konsiderá komo doping. Mi ta bai menshoná nan riba radio pao. Pero tin stòfnan tambe ku inosentemente bo ta tuma un suplement paso bo coach mester bisa bo ku no e koki ta bon pa rekuperashon, pero ku ta riba e lista di prohibited list. Riba e lista ku ta bisa bo ku no tin mag di tuma sierto stòfnan. Anto ke ta pasa si bo yega afó nan tèst bo Anto a bin sali ku bo a usa un software ku bo no tin mag di usa, bo por haña schorsing. Esei ke men pa dos pa kuater aña, dos te ku kuater aña bo no tin mag di representá bo deporte pafó di Boneiru. Tin den sierto kaso tambe bo no tin mag di hunga e deporte òf praktiká e deporte ei riba bo mes isla. Pasobra dependé kon leu bo federashon ta afiliá, sea regional of den Aruba di den caso di Aruba nan ki comite olimpico bo tin cu haña schorsing pasobra si no nan ta haña schorsing ke men si bo usa un soft cu bo no sa si e ta riba lista of no e chance ta posibel cu abo y bo coach y tin bia e doctor di team y henter e grupo ey ta wordo di schors anto esey ta bin cu consecuencia bo tin cu entrega tur medayanan bek. Tin informacion tocante di esaki? Si. Anto bo sa kimi ta e great esaki Mitch? Laatst mi ta ta volg eigenlijk over di un professional ku a wordu eigenlijk di schors pa doping. Anto ora nan a bai wak, nan a bai descubri ku e persona ki a usa e remedi tramadol, anto den dje tabata tin un stof ku ta eigenlijk tin e parti di anti-doping. Anto den mi mes mi ta bisa, ami ta alergis pa NSAID, Men ora dokter ta prescribe kosnan manera ibuprofen pa otro hende, ami no por, anto el a yega prescribe pa doló tramadol pa mi. Esei ta pur pasobra ami ta persona ku alergia. Men eigenlijk, I never even, mi no tabata ni sa ku den e den e remedi aki ku ta eigenlijk un remedi hopi fuerte pa doló, ku ta tin stòfnan di antidoping. Exacto. Anto kiko ta pasa José? Bo ta haña bo den situashon kaminda ku si abo komo atleta ta bai afó pa e representá, anto nan haña e kos den bo sistema, abo tin bia bo team, tin bia henter. Tu coach por haña schorsing ku boso no tin mag di representá pafó di Boneiru na sierto kompetensianan ku ta afiliá mas altu, kual den nos region ta hopi eigenlijk. Eigenlijk, si mi bisa asina aki ora ei, esaki ta un seshon sumamente importante pa team managers, player managers, etc. Pasobra ta nan ta esun ku ta manehá hungadónan ku nan Mas mester bien duna tur. atletanan. Atletanan mes tambe. Te atletanan ta esnan ku ta tuma sierto kosnan. Ke men, si bo ke sa Kiko bo tin mag di tuma si of no? Ta letterlijk lesa e pakete di remedi ku bo tin ei. Wak kiko tin aden. Wak kiko tin riba e lista si of no. E ta hopi facil, hopi simpel. Tin tools tambe, ku yama, websitenan ku bo por usa ku ta bisa bo presisamente ku e lokual ku mi ta tuma ei si of no. Anto, por si acaso si bo mester di dje pasobra bo ta malu, tambe tin solushon p'e. Esei nan ta yama un TUE. Basically un technical use. exemption. Esei ta. Si bo apliká p'e òf so? Si, dus basically bo ta bai serka bo dòkter, bo ta bisa bo dòkter, un dòkter ku ta akreditá pa hasi sierto kosnan ei, bo ta bai serka dje bisa hende aki, mi ta tumando e remedi aki pasobra mi tin tal i tal. Anto, pero e ta riba e lista di prohibited list. Si. Dòkter ta hasi chap, yena un formulario pa bo. Si bo wòrdu di tèst anto bo tin e software den bo sistema, no ta problema. Ok. Pero So basta e ta e ta eigenlijk via de dokter e lo wordo Exacto. aproba. No, Basta duidelijk. bo sa Ora na nan sa ku bo no tempu. us'e pa enhancement. Einan, Anto basta palabra bo sa tambe, na kon ta tempu. enhancement na papiamentu? No, doesn't matter, nos ta sigui p'esei. Opa van Feliciano yu korigí mi despues riba Sí. dje. Ban bek Mi na ta Expo. sigui riba e, sí, ban bek na Expo, esaki tambe ta ta di Expo. Djasabra tambe tin esunnan di awa. Sí. Waterpolo ta un bekend kaba pasobra nos a mira kon Boneiru ta representá den waterpolo. Tremendo tresiendo kopa nan kas. Sí. Competitive swimming tambe Boneiru ta bon representá últimamente den esaki. Windsurf surfing ta kaminda Boneiru ta e pais Ai. mas mihó representá di full mundu Ai, nan, mes. nan. Esaki si ta dos kos ku mi ta bin kuné akinan ku bo tin ku bisa un tiki mas dje. Sailing. Pasobra e sailing no ta hopi bekend als deporte akinan ainda. Sí, ainda Pero no. esaki hendenan por pasa djasabra, esaki ta na Parke Tului. Sí. Mi no mi wak ku mi ta mira orario akinan, mi no mira un orario Nuebe or direct. pa un or. E entre nuebe or ku un or tambe. Oké, bon. Sí. Sí, tambe bo ta haña mas informashon. Esaki ta. E deportenan di awa, ta bon pa bisa ku nan tin nan mesun espasio. Esei ke men nan no mester parti manera na na Sporthal Nicolaas ku mi Ok, ku tin ke un men nan ta skema. nan ta continuous. Nan ta Men continuous. Ke men men nan ta henter bo dia por bo pasa pasa, bo por topa nan, bo por hasi pregunta, bo por dun mei, Anto praktiká. wak ke ta nifiká wak ke ta seri. Exactamente. Keel boats and sop. Sí, Sop ta sí. m'a bisa bon? Sí, dus esaki nan tambe ta sop, e ta un un forma di sailing. Dus via e federashon di sailing nos a nan a aserká pa nos diferente deporte tambe ku ta kai bou di sailing. Mi no por splika bo over di nan pasobra mi tampoko no ta konosí ku nan tur, pero nan tambe lo ta presente. Ok, great. Nos ta bai tambe djadumingu, mi ta mira djadumingu tin deporte mas ta bin aserka na sporthal ku for di esunnan ku ta te djasabra kaba. Anto un deporte ku mi ta mira djadumingu ta bin aserka ku mi no a mira riba djasabra. Ta. Sorry, nos tin e stadion tambe dja Sí, te mi ta kere mi ta bin, sabra, no? segun mi ta pasa den nan, nan ta Sí. bai pasa. Sí, Sí. aki nan mi ta mira, no mira e stadion dja sabra aki nan, sí. Stadion, e. Sporthal, sí, no, mi no a mira e stadion, nan mi wak por ta despues e ta bin. Sí, sí, Sí. sí, e ta bin Sí, despues ta bin sa. dja sabra, sí. Mi ta kere ta segun e, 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 Sí. mi ta pasa den Lo bista. proba nan un tiki den otro, sí. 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 Djadumingu ora ei na, na sporthal mi ta mira un nobo ku ta bin for di tur lokual ku nos a menshoná awor ei kaba manera Table tennis, basketbal, jodo en en lido, judo, kenpo. Ta bai tin tambe pickleball. Sí. Pickleball ta algo sumamente cu ta lanta cabes awor aki rond mundo. Hombo, hopi lie. Sí, gewoon el a wanneer take gewoon by force. Ja, hombo, hopi lie, hopi lie, hopi bom tambe. Paso einan nos ta wak hopi hende movishon. Dus mi tambe af en toe mi ta pasa einan nan dal un dal un bala, bo sa, e ta leuk, e ta leuk. Great, no, Sí, sí, great sí. pa tende. Esaki pa tur esnan tambe pickleball tambe ta bai ta demostrashon. Parti mainta i durante gewoon full e mainta di djadumingu asina ki pa bo pasa i experencia e pickleball. Anto en plas di chess djadumingu nan tin dam ku ta forma parti di esaki ora ei. Nos ta sigui mesora ora ei paden eigenlijk na Rudy Boezem. Na Rudy Boezem esaki mi ta mira riba djadumingu, si, riba djadumingu na Rudy Boezem mi tin akinan mi tin anto esaki tambe mi ta kere nan ta nan no mester parti vèld pasobra mi ta mira ku esaki ta whole day Si, parti korekto. mainta. Esaki bo ta mira ku ta bai tin field hockey ku tambe lanta kabes, anta tin asta Tambe. na Kompetensia na Kòrsou. partisipá internashonal na Kòrsou Sí, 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 na sí, sí. torneo ku tur esei nan, ku men field hockey kuminsá lanta kabes. Bo tin beisbòl ku sòftbòl ku tabata kaba ta deportenan renombrá na Boneiru aki. Otro ku ta bai tin koinan ta dje ta bolas krioyas ku tine un ku ta lantando kabes pero esaki mi por puntra abo mas di dje ta rugby. Sí, tambe. Ki dia ta kuminsá ku bosan tin tournamentnan akinan na Boneiru mes òf e tin na e mester bira mas popular pa bosan por krea mas Dus, ekipo? tin dos ekipo kaba. Oké, ki men eigenlijk bosan por kuminsá kompetí. Sí, nan a kuminsá kompetí. Aña pasá tabata e promé. Oké, awesome. E aña aki ora di International Sports Week tambe lo tin un kompetensia. Esei ta dia diesnuebe di april aki. Anto kontra Kòrsou i un par di Anto hende di Sint Maarten. no esei ta bai tuma lugar akinan? Stadion. Stadion No Playa. worry, ora ei nos ta bai bin bek riba esei Nos despues, bin pasobra mi bek. ke tuma tempu di esei, Esei ta pero bin despues. automaticamente mi ta sa Sí. hinka bo den programa ora ku e ta Ai, yega ai, ai. mas serka trobe pa nos papia di esei. No, master pa tende ora ku rugby tambe ta bezig, bon bezig kinan na Boneiru. Futbol, esei ta e reporte rei, no na Boneiru so, pero mi ta kere rond mundu. Kimen esei tambe ta bai tei. Beach volleyball tambe ta algu ku nos a tin tasa tambe via di Ende Bommes internacionalmente ku ta tin tornoinan di beach volleyball ku mi mes a bai wak, tremendo. Kimen personan ku a bai wak ta interesá durante di expo aki djadumingu bo ta bai tin durante dia tambe beach volleyball kaminda bo por bai. Saludos pa mi hendenan di beach volleyball. Beach tennis ta algo ku mi mes ta praktiká den mi off season di futbòl. Ke men beach tennis tambe ta lanta kabes eigenlijk tin tornoinan na misa na Aruba internacionalmente nos ta tin nan varios biaha akinan den den programa. Ke men esaki tambe ta un deporte ku durante di djadumingu bo por pasa di dje einan na vèlt di Rudy Boezem. Nos ta bai bèk riba djasabre ora ei, djasabra na na Stadion di Playa. Tende ki Stadion di Playa tin atrobe e field hockey, pero ata otro kos aki, Ultimate Frisbee. Sí, einan mi tin ku bisa tambe Ultimate Frisbee a kambia, e no ta djasabra mas pero el a bira djadumingu, dus esei. Pero tambe na Stadion Playa. Tambe ta, no, esei ta na Rudy Boezem e. Ah ok, bon, Sí. eigenlijk mi tin ku add it to the list riba Rudy Sí, Boezem. exactamente. Djadumingu ora ei tin Ultimate Frisbee, pero Sí. Ultimate Frisbee? Ultimate Frisbee. Nos mantemente nos ta ke esei ta? Tin gol? Ultimate Frisbee, no, frisbee in in algemeen tin diferente deporte. Di ultimate di di frisbee tin diferente disciplina. Hopi chance bo wak manera kaminda tira frisbee djaleu asina ke bela ke dal den un un kadena lag'e kai. Bo sa? Esei tampoco mi sa. Mi ta mi unico cos ku mi ta kòrda frisbee ku ta un speelgoed komo mucha. Awel awor ke ta un deporte ta, deporte mes. Anto nan ta hasi hopi bon tambe. Nan lo tin clínica fin di luna aki tambe pa muchanan. Dus nan tambe ta haciendo nan ta bon bezig. Si, si, si. Wow, wow, wow. Ki tin otro akinan tambe ta bai tin djasabra bo ta yama na stadion di playa bo ta yama ku field hockey, ultimate frisbee. No, esei ta bai djadumingu, awor mi ta ria, anto bo ta yama ku baseball ku softball, rugby tambe ta ei djasabra. Futbol tambe ta e djasabra, beach volley tambe ta e djasabra na Stadion di Playa, bolas crioyo tambe ta e na Stadion di Playa, ata otro aki, BMX fietsen. Exactamente. Ki men esei tambe ta un deporte, esei si nos conoci caba cune esaki ta algo renombrá cu ta hasta pasa riba ESPN cu tur eseinan den, mi ta lubida mes cuando ta yama e Na cu Aruba tambe nos tin un cu ta competi riba nivel olimpico tambe. Wow! Mucha muhe, si si si. Den den BMX. Nan ta bon bezig. No, ok. Ke men esakinan ta deporte, mi ta haña great, paso te na ami mes no sa mas di deporte ku mi ta bisa ey, hendenan por a yama of bisa ey, mi a sinti falta di e deporte aki, pero djasabra tambe naturalmente e kaminda tambe Boneiru ta bon representá, ta atletiek. Atletiek, i nan mi ta bisa, atletiek tambe ta ey, nan tambe ta presente. Anto, eynan tambe bo por haña. E dia tambe, eigenlijk djasabra tambe na stadion di Playa bo por haña informashon di e parti di anti-doping akinan. Bon pa menshoná anti-doping eigenlijk nan ta pasa lokashon pa lokashon. Sí, pasobra awor mi ta mira ke ten na Rudy Boezem tambe djadumingu. Sí, ta un team di hende ta keda pasa, nan ta kaba na lokashon A, bai lokashon B, sigui bai lokashon C. Asina nan ta keda pasa rònt henter dia. Ke men nan ta haña akinan eigenlijk e oportunidat. Pa experin pa eigenlijk pa duna na tur deporte eigenlijk e informacionnan corecto Exactamente. kico ta encera pa e parti di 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 cos. Mitch, Sport Expo mi ta kere awaki sigur nos por bisa Boneiru por haña un bon bista di Sports Expo. Bosan ta bezig den bosan di dos temporada, esaki ta algo cu te pa keda? Exactamente, sigur sigur, 100%. Mas miho nos tin Un par di deporte ku dor di mi fout tambe mi no a pensa riba dje ku ey esaki tambe nos lo pone den ku a aserká mi bisa mi ku ey ay otro aña nos ta nos ta in. Ok. Ke men nos ta hopi kontento ku nan mes a Mas nan kuminsá mes ta aserká aserká bo. si si si. Dus otro aña verwagt un tiki mas grandi. Kon mane si ta ta tin mas Eigenlijk de hendenan ku ta skucha bisa, Anto ami ta hasi deporte ku na Boneiru, anto nan no menshoné den Sports Expo. Meskos ku esaki. Kon esaki ta, unda nan mester akudí pa eigenlijk por forma parti di e Sports Expo di Boneiru? Dus nos a aserká hopi deporte tambe. Tin deporte simplemente dor nan tin asina tantu kos bezig, nan a bisa ku nos e aña aki nan no por paso no tin tempu. Dus nos a komprendé tambe, tin hende ta bezig ku kompetensia, tin hende nèt ta bai afó. Anto tin deporte tambe ku ta un team so tin, kimen nan tambe si e team ta afó un tin hende pa representá. Dus aña pasá por ta tin deporte ta kai afó pero tin mas ta bini aserka souiso. Dus tin chance ku si bo deporte no a wòrdu menshoná ta pasó. Boxing tambe ta unu ku e aña aki ku no ta por last minute nan bisa mi. Dus tin deporte ku gewoon nan por ta no tin tempu òf nan no haña chance. Nan a nos bisa Sport Expo Next Level. E ta posibel tambe ku durante di Sport Expo bo por haña bo tambe ku deportenan internashonal ta representá pa duna informashon kon esaki ta pa profeshonalnan por ta den toekomst ku boso ta bai bo ta buska nan bisa un team di beisbòl ku tin klínika manera hopi biaha nan ta bisa na Santo Domingo ta paisnan pa e tipo e kosnan ei pero ora bo ta mira kuantu antiano eigenlijk saliendo for di Kòrsou ta bira profeshonal ta posibel ku den futuro bo por mira por ta tambe teamnan internashonal òf representantenan di e deporte internashonal den nos Sport Expo na Boneiru? Den nos Sport Expo nos tin ku wak ainda pero souiso nos tin hendenan riba nivel haltu, vooral den beisbòl ku sòftbòl, ku bijvoorbeeld nos ta haña den nos Major League Baseball Week. Tambe ta forma parti di Sport Expo? No, no parti di Sport Expo, pero nos tin aktividatnan na Boneiru kaminda ku representantenan ta bini djafó. Dus ta algo ku nos ta por pero ya tur kos ta tin bia ta kosta hopi sèn tambe dus nos no por manera pusha muchu hopi tampoco bo sa pero nos ta hasi nos best pa pa make it happen den sierto deportenan. Bon ami no tin muchu konosementu di otro pais pero Sport Expo awor aki ta algu ku ta uniko na Boneiru òf abo sa ku na nos burennan tambe nos bisiñanan na Kòrsou ku Aruba tambe tin Sports Expo? Nos burennan mi no sa Direct ku nan ta hasié, pero mi sa si ku tin hopi pais ku ta hasiel. Tin tin por ehèmpel, mi a tuma un ehèmpel di Hulanda kaminda ku dia mi tambe bai studia nos ta tin un siman kaminda ku tur deporte ta representá lokual ku nan tin pa tur studiante. Anto bo imaginá bo nan tin hopi studiante dus pa nan ta gewoon pick and place ey kua deporte mi ta leuk bon ban join. Het eigenlijk e concepto ta mesun cos. Pero aki nan solamente nos ta focus mas tanto riba e muchanan anto cu dje nan nos por sigui bay pa e adultonan tambe. Ok, nos tin cu cera. Mi ke bisa bo, Mitch, invita pueblo di Boneiru completo pa presencia na Sport Expo eigenlijk organisa pa Indebon Boneiru. Si, pueblo di Boneiru. Pasa mañan, djasabra, dia sinku i djadumingu dia seis na Sport Expo. Tin diferente deporte, pasa wak, pasa test, wak kua di nan ta pas ku bo, si bo ke kambia deporte tambe por, si bo ke hasi pregunta tambe por. Bin test, proef wak si deporte ta pas ku bo. Kòrda nos tin un shuttle ta sali Rincon mitá i nuebe, ke men na Stadion Rincon. Si bo ke bai ku outo bo di, muchu leu. Parkeer bo auto na stadion, mitá i nuebe tin un bus ta sali, e ta baha bo na sporthal, entre kada lokashon nos tin un bus ta kore henter dia, kende bo bula fei un lokashon bai e siguiente, bai e siguiente bin bek, manera bo ke. Un or e bus lo sali bek for di sporthal George Nicolaas i bai bek direkshon di Rincon. Master! Master Boris! Bo na e koki master e ko e. Tur kos ei. Mi mi ta bisa uniko ku mi bisa petje af. Hopi bon geregeld. Sigui ke bon trabou Mitch, sigui ke bon trabou di in de bond ku boso ta bezig kuné pa eigenlijk eksponé tur e deportenan ku tin na e pueblo boneriano. Esaki tabata tur pa awe. Awe mi ta tin in de bond Mitch de Palm den programa kaminda nos ta papia over di e Bendishon ku nos tin di Sport Expo ku ta bai tuma durante di wikènt aki. Kòrda bon, mi amigunan rinkonero tin lugá pa bosnan tambe. Sòru pa bosan tei. Parkera e outo na stadion di Rincon. Nuebe or bus ta sali en punto. Mitá di nuebe. Ah, mitá di nuebe bus ta sali. Ma e ri laga boso yega lat. Mitá di nuebe bus ta sali for di Rincon kaminda bo ta skapa bo gasolin pasobra enda bo a pensa riba tur kos. Ay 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 mi ta bisa bo, mi ta bisa bo awe, awe ta djabièrnè. Si bo ta den kuenta di kuaresma ku kiko, ku ki bo ta kome riba djabièrnè, anto bo tin gana di kome karni. Danki Dios Omiras a pensa riba tur hende si, pero nan bisa bo ki Omiras tin awe. Omiras tin awe e karkos tobá. Tremendo. E tin e galiña na fòrnu, baka stobá, piská salu ku tutu, sòpi kabritu. Esakinan bo ta haña nan sea ku ku aros. Ku batata fresku asá òf batata fresku halá, sea su so òf ku spinazi, berdura i rebé ku salada bèrdè. Ai, karkó, karkó, karkó! Anto para ketu. Si awe bo mester den forsa mes mes, mane nochi ki ta pasa un persona si e gai ki dal e yambo di Omiras kiko? A tutu piská bo a dal? Awel awel no wòri tin yambo tambe. Ai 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 loke nos a pasa mesora na Dushi Flavor Taste Corner tur mainta ta ofrece bo nan breakfast tremendo kaminda tin ham and eggs, broodje kip curry etc. Tur lokual ku nan tin nan ta nan ta tremendo. Ora bo ta pasa merdia Kuminda krioyo, bo ta yaba ku kabritu stobá, bo ta yaba ku galiña stobrá, bo ta yaba ku lomitu, e famoso barbecue, mmm, lekker hoor. Sopi kabritu, sopi rabi baka i sopi mondongo i sopi marisco e e pampuna para keto, bo na Dushi Flavor Taste Corner. Tambe nos tin akinan, nos tin ku lubida, manera nos a bisa, awendia nos tur sa por ta otro kamindanan, pero Win si ta tene su webonan pa tur hende. Win su webonan bo ta haña na tur kaminda den tur supermarket pasobra ta Win su webonan ta konta na Boneiru, enton nos tur sa ku Win su webonan ta dushi. Nos tin tambe mesora. SSS Security, pa no kualke security, tur security no ta mesun security, SSS Security ta top. Sin ku papia naturalmente di Obersi Group, un parti di dje ta Xerox tambe, sigur sigur, tene kuenta ke si Obersi Group, nos tin Rocargo Services, nos tin tambe akinan Caribbean Dental Care, bo ta wak mi djentenan ta shine. Caribbean Dental Care pa tur bo kosnan. Esakinan ta nos spotnan ku nos tin akinan aki awe. Nos a yega na final di nos programa. Nos tin ku bai traha lugá asina aki pa mi brother Nochi Willems sigur sigur kaminda abo ta siña, ami ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa abo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48, tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium ki te ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas ei keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater sinkuenta i sinku. Optica Class, we are more than a good optic. Tabatin un homber cu yama Buchian, Un tempe el a pasa na laman, Den cueva manera skeri piedra ey es a rancha. Marduga es a baha na laman, Cu e concha cu cocolishi, Y ora es a tira liña, Pe cu e pisca pa e come. Nochi grandi es a sinti movishon, Strobele di drumi, Den ambiente es a tende un stem ta puntrele, Tabo cu kente, hey! Buchian, buchian, tabo cu kente, Buchian, buchian, tabo cu kente, Buchian, buchian, tabo cu kente, Buchian, buchian, tabo cu kente. Anto buchian a conteste, Ta mi cu mi señor. Buchian a dreivi Si bo ke bo ta dal un bes di Anto Buchian a kontest'é, Ta mi ku mi señor. Buchian a dreivi Si bo ke bo ta dal un bes di ron. Esaki ta historia Buchian su bida el a pasa na laman. Hombo duro, hombo fuerte, esaki tabata Buchian. Ta ken no sa di Buchian su bida el a pasa na laman. Hombo duro, hombo fuerte, esaki tabata Buchian. Esaki story Buchian, homber duro, homber fuerte, rancha den seri piedra, skeri laman. Nochi grandi sa sinti movishon, strobele di drumi, den ambiente sa tende stem ta puntrele, Tabo ku kente, hey! Buchian, Buchian, tabo ku kente, Buchian. Dia di Rincon ta na caminda, MCB ta celebra hunto cu Rincon. Fo'i inicio nos tur a wapa hunto, e luna di april t'esun tradicional. Pa expone nos identidad cultural. Proclamando semper Dia di Rincon. Den un mundo digitalisa y globalisa. Pa mantene cultura bibu ben wordo influencia. Boneiru ban uni y celebra. Rincon pabien, biba Rincon, Rincon pabien, di parti MCB. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne kuater di aprel. Nos ta sera asina aki e prome siman di luna kuater. Manera tur djabièrnè ta turno liber, awe nos den komienso aki nos tin dos pida, unu ku nos ta hasi tradishonal ku nos ta yama Noel Yanga pa wak den su programa ki di ban aktivá kiko tin di aktivashon di mañan, na unda e lo ta, kiko e ta bai hasi i tambe nos tin awe serka nos un ratu despues di Noel aki un delegashon di NGO i tambe di OLB ku ta bai papia riba e programa ku nan tin basá riba supsidio ku nan ta bai hasi pa nan tambe aktivá un grupo di hende pa loke trata e maneho di di maneho di riba tereno di historia si korekto e nan aki rato nos lo introdusí nan i sera konosí ku nan nos a Noel Yanga oke pues anto despues dje natural ta djabièrnè ta turno liber kaminda abo. Ku a pasa henter siman a skucha diferente kos, susesonan ku tin na Boneiru, kisas pafó di Boneiru, ku bo ta haña interesante pa nos kòmbersá riba dje, bo ta mas ku bon bini. Bon, tante ta buska Noel, nos ta kuminsá, nos ta kuminsá entrevistá. Mi dilanti tin sintá. Dus antes ta yama no ok mi dilanti tin sinta. Laurian Amberlaan, presidente di NGO Platform Boneiru. NGO, kila nos ta splika hende ki ta NGO Platform. NGO? Kila nos ta si. Ban di dje tin? Bon tardi, mi nomber ta Alfrida Martes, mi ta kwartiermaker pa kultura, anto tambe ambtelijke vertegenwoordiger di historia di sklabitut na Boneiru. Na Boneiru. NGO. Un palabra, un letter ku hopi hende konosé pero hopi hende no konosé. Kiko ta NGO? NGO ta pará pa Non-Governmental Organization, dus tur organisashon ku no ta konektá ku gobièrnu, den forma di fundashon òf vereniging, ta un NGO. Anto NGO Platform Boneiru a eksistí 21, bin hasi 22 aña kaba pa ta e plataforma pa yuda tur fundashonnan na Boneiru pa yega na supsidio, pa hasi financiële verantwoording. I dergelijke. Anto tambe nos ta e brug entre gobierno i e NGO's-nan pa wak kiko a falta riba e riba den kayanan of seke fundashonnan pa trese bek na gobierno pa nan traha pa manehonan ku si ta kumpli ku kiko deseonan ta di. Un NGO mes ta un asosiashon? Vereniging. Nos mes ta un vereniging ainda. Anto awor aki nos a sinta ku nos statutonan a bira muchu bieu, entonces mester renobá. Dus ainda nos a bezig ku e bestuursledennan pa wak anto huntu ku e ledennan mes ku kiko nos ta bai hasi. Nos a keda vereniging, nos a bira un stichting ku nos a hinki kos den otro. Oke, te di momento ki tur organisashon ku ta hasi trabounan no gubernamental ta miembro òf tin hende ku no ta tur ta miembro? No tur ta miembro. Nos tin 110 miembro, anto mira ainda tin mas ta biniendo na Boneiru pero no ta miembro serka nos. Pero nos Oke, ta hasi. Bai ta komprende bon, si bo no ta miembro bo ta kai free boto? Bo no ta kai fo'i boto, pero nos por yuda sin. Pasobra nos ta. No, bo ta preferá pa e ta miembro. Nos ta preferá pa tur hende, nos ta preferá pa tur hende ta miembro. Pasobra asina nos por yuda. Pasobra nos ta esunnan ku ta papia ku e ministerionan di Hulanda, ku gobièrnu di Boneiru. Dus nos por yuda. Bin bisa nos kiko falta, kiko bo mester yudansa kuné, enton nos ta buska e kamindanan. Por ehèmpel, nos tin e Rijksfondsennan, ku ta e Reino. Ku nos e papia grandi riba Sí, anto mira tin anto mira hopi di hendenan fundashonnan na Boneiru sa kon pa yega. To nos si sa kon ta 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 of nan bisa ay ta dificil of algo nos ta papia ku e rijksfondsen nan ta cambia nan ta adapta. Ok. Esei tambe e poder di nos tin. Nan mester paga contribucion? Diesinco dollar pa aña. Pa ta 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 nada peanuts. Ombo. Ba di dje ta sinta awor e e señora ka introduci su mes bo a usa e palabra kwartiermaker. Bo por splica esnan? Si. Awel kwartiermaker eigenlijk ta un terminologia ku nan sa usa den den guera Tempu di eigenlijk. guera, si. Si, ta un persona ku a yega drecha tereno, vigilá kaya, wak ku kos ta ta clear. Anto ora tur kos a nètjes, bon organisá, e rei de rèst a drenta pa Oké. traha pa establisá nan mes. Oké. Dus e nan bo komo tal bo ta representá Gobierno hulandes of gobierno OLB? No, mi a traha pa OLB. Si, pero bo ta como ambtenaar di OLB bo ta representa e Rijk den un sistema? No, mi no ta representanto di Reino Hulandes. Pero bo ta pone ambtelijke vertegenwoordiger. Ambtelijke vertegenwoordiger nifica cu mi a representa e vision di Boneiru hunto cu na BZK na Modi Bisa. Oké. So cada Isla tin seis. Sí. Den e Plataforma, así a mester? No, un te plataforma, pero den e palabrashonnan ku nos tin ku Ministerio di Interior i Relashonnan den Reino, Kada isla a manda un representante. Anto ami ta esun di Boneiru. Ok, anto e den ki boso ta tra? Nos a tra riba e agenda di akshon, ku ta un trayekto pa maneho na Boneiru. Pa Boneiru su maneho riba e terenonan di NGO? No, riba e tereno di historia di Historia sklabitut. kompleto. Ah, historia di sklabitut. Ah, awor nos a keda kla. Bon, ok. Nos ta bin bèk riba esei. Fondo di Reino. Tur hende ta un reda ta kuminsá bati, pasobra tin sèn pa hasi kos. No sèn pa hinka den sako, pero sèn pa hasi kos. Ta bon pa splika kon ti e fondo, unda nan ta, kiko mester bai hasi ku nan. Ok, nos a kuminsá fo'i komienso pa e pueblo komprendé nos. Reino a pidi despensa pa sklabitut. Despues ora di Hulanda a pone doshe miyon euro disponibel pa rektifikashon. Maneho, un parti maneho, un parti pa maatschappelijke initiatieven, initiatievennan soshal. Ora di a kohe parti doshe miyon den dos, un shen miyon pa maneho, shen miyon pa maatschappelijke Initiatievennan soshal. Sí. Despues nos a sigui bai antombra. Ora nos yega na e verdeling di e shen mionnan, nos a verdele den tres, Hulanda, Surinam, Caribisch Nederland. Ora nos yega na Caribisch Nederland, dus ora ta e shen mion den tres a bira 33.3. Ora nos yega Caribisch Nederland, ta seis isla nos ta, dividí den seis. Ora ta 5.5 mion pa isla. Rodrigo son rápido pa trae. Pa tur, sí, pasobra nos mester splika e pueblo pa nan komprondé. Anto ora nos tin maneho, nos tin Maatschappelijke initiatieven. Awe nos e parti di maatschappelijke initiatieven no ta kla ainda. Ta bin, Anto ta bin. Anto mi ta bin bek pa splika tambe kon tur fundashon por hasi entregá petishon p'esei tambe. Awe nos a bin pa papia di e parti di maneho. E 5.5 miyon ku ta reservá pa Boneiru nos mester traha un plan di akshon. Anto mira den e plan ei ta bin diferente proyektonan anto pa nos vooruit te ku 2029. Da einan e ròl orita bin huntu ku gobièrnu di Boneiru. Esei aki ta wòrdu, komo bisa, pone na Aloká. Aloká na OLB. Pero pa forma e e akshon di e agenda di akshon ta pueblo mester duna forma, pasobra e mester karga e pueblo di Boneiru. Nos a hasi dos seshon, unu diesdos di desèmber anto unu bintidos di mart. Vários fundashonnan a bin hinka nan input di kiko nan ke mira pa Boneiru. Anto awor aki nos a yega na e punto, nos a forma un draft, e promé vershon. Anto awor aki nos mester e pueblo pa bin tende tur e proyektonan, bisa si, no, kambi'é un tiki. Anto mira. I nobo? Nan tin mas bin ku inisiativa propio? Awor aki nos a sera e pidi kaba. Ah, si e ta sera. Si, esei nos a sera. Pues loke tin riba mesa, Nos a debe presentá na pueblo pa pueblo duna su opinion i nan si e por kini pida dje pone seka kita afó. Sí, Ok. ta ocho proyectonan ta mas o menos, anto Ta bira dje, sí, sí? sí, sí, Ok. sí. Dus, ok. El a duna rekensom, OLB, kiko bo san ròl ta ahorita? Manehá e sèn? Sí, nos ròl ta ta overheidsgeldennan ta, Sí, ta korekto. fondonan ta bai pa gobièrnu. Sí. Dus eur OLB komo gobièrnu lokal a karga e responsabilidat pa Kumpli ku e uitvoering di tur e proyektonan aki, pero tambe sòru manera Lauriana kaba di bisa ku den pueblo, den nos mes komunidat tin sufisiente draagvlak pa e proyektonan aki, pa nan por ta suksesvol. E agenda di akshon, e promé momento ku e fundonan lo wòrdu mandá pa Boneiru ta kuartal vier 25. Luna Casi Oktober, ora november, aña oktober, bòltu november, eigenlijk. december. Por ta mas laat mes. Aha. Paso Pero e ta nos bini a completo? afront No, e ta bin completo Ah, oké. tampoco. Mi por splica e parti ei door cu e e fundonan a wordo manda mara na nan looptijd. Ke men, por ehempel, si nos tin un proyecto cu ta e looptijd ta seis luna so, e cuminsa den januari 26, eur nos a hañ'ele Te cu januari 26. Kubri te ku yüni 26, e seis luna. Por Ah, ehempel. ok. E bosan ta e 5.5 miyon den un tiro riba bosan kuenta? No, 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 no. Kada bia ku e proyekto se wòrdu entregá, na ken? Se. No, e wòrdu entregá den un bia. E Dus tur e e ocho nan. deadline ta promé di yüli di e aña aki. Tur e ocho nan mester bai aden. E nos a bezig ta Toma ta trahando kua? riba e Ok, prioridadnan. no, sta bien, Ke ok. mi a mi por bisa ku Ku ta ta tur tur ocho bai ok, aden. m'a komprende. Juist. Pero promé yüli mester tin proyekto di. Sí. Mhm. Nos a din nan in, anto despues tin un proseso di. Evaluashon. Aprobashon, Staatssecretaris ku su konseheronan a bai double check e agenda di akshon, no esun di Boneiru so, pero di e otro sinku islanan tambe. Anto euri nos a haña un kontesta. Anto bo ta bisa ora e promé, nan ta lòs sèn ta e di kuartal, e di laatste kuartal. Kuartal vier, si, di bintisinku. I nan boso a sa kua nan a aprobá. Pa bo start na bintisinku, bintiseis, perdon. Nos por kuminsá den bintisinku mes, den kuartal vier. Ok. Sí. Ok, ok. Si nos ke, dependé di e proyekto. Ok. Sí. Abo si ta bon tempu bisa duna mi un proyekto, por ehempel. Un proyekto, kual nos a bisa? Kual di nan ta? Ku a kabay dor souiso. Ami ta kere. Esun di Methodiek Ontwikkeling Nederlands als Vreemde Taal. Ok. Esei a bai souiso den agenda di akshon dor ke la wòrdu aprobá tambe den Raad. Ah, esun ku ultimamente e diputado a trese dilanti? Si, juist, Nina den Heyer. Kiet, esei ta un di un NGO el a bini dilanti? No, esaki ta un proyecto cu a bini di parti di diputado su mes persona, pero tambe algo cu nos tin años largo a papiando di Nederlands als vreemde taal. Door cu na Boneiru e realidad ta cu muchanan no ta usa Hulandes como lenga materno, pasobra nan lenga materno ta Papiamentu of Spañó, si, mayoria. Juist. Anto e rei, ora nan bai skol, nan a wòrdu di toets komo si fuera hulandes ta nan moedertaal. Anto esei. No ta funshoná. Juist. Dus diputado a trèk su stoute schoenen aan, nan bo di bisa. Anto el a bisa, oké, laga nos invertí un parte di e sèn di e agenda di ashon aki den nos mes hóbennan, nos mes muchanan. Dus primair onderwijs, basisschool na Boneiru, anto tambe voortgezet. Raad tabata full eens kuné. Nos a papia ku e NGO's nan tambe den maart, diputado mes ta tei, el a pitch e idea, full eens kuné. Dor ku ami kere ku mayoria hende na na Boneiru ta eens ku algu mester wòrdu hasí. Anto awoki ta un bon momento, momentum ku nos tin ku e agenda di akshon pa reservá. Mi bisa esaki voorzichtig, pero ta un proyekto hopi grandi. E ta hopi kardinal. E ta karu tambe. Kasi mei mion per leerjaar pa traha e metodiek aki. Sí, oké. Anto bo ta papia per leerjaar, primer onderwijs bo ta papia di grupo? Leerjaar ta. Leerjaar grupo bo tin, Sí, o te ocho. Juist. Anto ariba, ariba bo tin e leerjaar. Oké. Juist. Mei mion pa leerjaar. Ba bisa di dieskuater, dieskuater mei mion. Esei a kaba. Sí, ta. E sinku mion a kaba. Ta 5.5 kabin den den fases, manera mi ka No, bisa, comprende. den tranches, sí. Pero si e e periodo di bisa bira esun, ta nifiká ku tin espasio pa e otronan? No, paso mi mester bisa ku diputado a lobby tambe na Kòrsou plus na Aruba. Kada isla a traha nan mes agenda. Sí, lógiko. Dus Uri Boneiru ke reservá 2.5 mion. Anto Uri nos a drag bij ku mei mion na un schooltaalwoordenlijst papiamentu di den e agenda di Kòrsou. Sí. Anto Kòrsou a reservá un mion den e NVT Methodiek Ontwikkeling. Ah, bon, hopi bon. Dus e ta eigenlijk un ABC samenwerking. Un proyecto combiná. Sí, Hopi anto. bonito. Awor di su pero no bai den despues kisas den otro programa nos ta bai mas den detaye. Ki su link ta ku slavernijverleden? Pa hendenan komprendé. Ami a komprendé mesora kaba pero. E link ta hopi hopi logisch eigenlijk. Dor ku Papiamentu ta un Creoolse taal. El a wòrdu kreá den temporada di nos Katibu. historia kolonial. Katibu, Nos kolonial. ansestornan tabata katibu, bèrdat? Anto Ba ripará tambe ku ta un, ya, nan a yama esei den den beleidstaal un minderheidstaal. Korekto. Ta un Idioma di minoria. Un idioma ku mester wòrdu protehá, promové pa e no bai pèrdí. Dus ya, e link ei a hopi hopi I pa duidelijk. loke ta trata enseñansa, e metodo aki ta pa yuda muchanan pa komprondé hulandes mihó pa nan por us'é. No, pa yuda. Yega na un methodiek ontwikkeling, un manera di doseren i toetsen ku ta kuadra ku e e leefwereld di e muchanan na Boneiru. Ku no ta papia hulandes manera nan. Ku nan ta usa hulandes komo idioma estranhero. Juist. Ma komprende. Oké, duidelijk. Sí, ke mester esei ta un un proyekto ku tin kans van slagen hopi gran. Ki mas ta tin? Tin e e liña di tempu ku nos ta bay traha tambe pa pa misa henter e historia di Boneiru den tempu di sklabitut, anto nos ta kue repartié den diferente museonan na Boneiru. Anto mara asina ku bo ta stimulá tur hende ku bishitá mester bay mas varios museo pa haña e informashon. Pa nan por sigui e liña ei, Sí. e liña di tempu ei, oké. Sí. Ok, nos ta bai duna tur mas, pasobra ora bo ta bira mas tempu bosan tambe por bin duna mas, bosan nos lo habi un programa di un ora, nos ta bai hasi mas, kon ta bisa mas uitgebreid. Importante ta bosan ke kos awor aki pasobra e kos ta ei sera. Kiko bosan ke papia ku e pueblo? Ki pueblo Nos bosan ke ke? bin invita henter pueblo di Boneiru pa dia djaluna shete i djamars Ocho di aprel, na Sentro di Bario Nikiboko, pa mitad di shete pa nuebor, pa bin tur hunto pa no duna feedback di kiko boso ta haña di e proyectonan, prome ku nos traha e agenda di accion final. Ke djaluna ku djamars boso ta presenta e ocho proyectonan, anto pidi input. Pero esun ei, pa mi nan mester pidi input, a mester ta la wordo alao mas. Esei kasi Nan por duna nan input ainda. Sí, paso e no ta Finalisa Ainda, ainda. ok. Bon, ta idea ta, ok. Anto e ta shete ora e ta kuminsá por di? Sí, shete ora e kuminsá. Na sentro di bario Nikiboko. Sí. Tin, rònt Boneiru bo bin? Rònt Boneiru. Tin transporte pa esou di Rincon òf no? No, no, esei no. No. Bo bisa nan. Sorry, nos no tin transporte. No, Sorry, bo bisa nan bula den outo ke otro a bin. Bula den outo ke a bin, den baki bin. E ta importante bini yega. Yega. Duna otro un man pa yega. Sí. Ok. No, mi ta haña un proyecto hopi interesante, importante tambe, no solamente interesante, importante. Sentei, accion mester bin awo, bo sa cu mester inicia accion, pueblo ta bay duna e oportunidad di contribui, ki mas kian ke? Ey ta bisa. Tur cos ta ey. E bolo ta traha, ta hinca mester hinca e awo den forno pa e sali dushi dushi. Asina mes. Asina mes. Mi kere yama bos nan tin algo mas bisa? No. Nos ta bini bek si. Si, Ora nos ta bini ta bek, kla si. esei i tin mas kos ku nos ta papia ori pa nos bai kompartí ku pueblo. E inisiativanan sosial tambe. Tambe di gobierno, si, si. Si. Pasobra awe ta maneho, dus e Si. sosial mester bin. Danki, forsa den boso trabou i kòrda nos ta abrí tur ora. Kòrda un siman promé pa nos. Danki si si danki Nacho sa tin mia kon nan bai asina No, pero no danki worry. ku semper e porta ta abri pa Nos ta nos. las den si pasobra Danki ora ta importante esei ta bai dilanti. Nos ta aprecia. Mi ta nos tambe ta aprecia boso. I foral nos mira hubentut ta tuma historia tuma futuro den su man. Historia ta nos te nos ku ta bai boso ta tuma. Tur kos bon felis weekend. Masha masha danki Nachi. Esei tabata Laurin no bai mi ke bo nomber. Elfrida Martis, si, mi olbida su nom. Nan ta e dosnan ku ta trek e proyekto aki, mi ta desea nan hopi forsa i mi ta sa ku nan lo logra tambe, so nan tin tur dinamismo nesesario den nan i energia. Shornan, baya novela, ok, nos no baya novela awe, bon, uniko kos nos por bisa, bo nos por pasa así un ratu, e sunan siman pasá ku el a hasi limpi, tòg? Bo si, bo si? No, eso es, eso va pa, sí, ya, pero te, ta, lo que la hasi limpi siman pasá. Sí, pasa nan, dis pa un, un bista ku su trabou tabata, e ta tin trabou i foral esun ke ta, e mes ta papia segun mi. Segun ke mes ta bai kaminda ku el a bai wak, el a bai wak, el a haña yudansa di diputado Angelica i e juffrouw segun mi Nani Bomba, oké. Sí? No. Sí. Ata, aki nos ta mira e Nani Bomba di Green Peace di Boneiru ta haciendo caya limpio. Sigur ta caya guto el a papia di dje. Ata aki. Ok. Tur cos bon si. Nos na Kaya Gutu bo mester mira esaki ta parti chikitu di shushinan ku nos saka. Na e kaya aki bo ta mira kuantu porkaria. Kuminsando for djakinan, bo ta mira aki bounan kuantu shushi tin aki bou. Yen porkaria bentá, vèn, bòter, tur e kosnan aki no ta kosnan ku ta supos ta den nos naturalesa pero nan ta aki bou tòg. Nos a lucha pa nos saka nan, nos a drenta den un kura, hende kura kibrá, e lugar ta bashí i nos a bai mas aki tras den kaminda ku diputado Cecilia i representante di Greenpeace mevrouw Boma ta bezig i nos a bai hasi nan un pregunta tokante di e situashon. Bon dia Nani, kon ta bai? Un pregunta no, kon bo ta eksperensiando te momentunan aki e situashon aki, kiko bo ta pensa di henter E lokualnan ku bo ta eksperensiando na e momentunan aki relashoná ku shushi ariba nos terenonan públiko i tambe den kuranan privá aki. Na primer e ta un tiki tristu pa wak kon shushi Boneiru ta i ta birando. Dus esei ta e primer bista. Jammer ku e birando asina pero loke mi a grei ta ku nos tòg tin algun siudadano di Boneiru ku tòg a bisa bo sa kiko ban yuda limpia. Anto mi haña E actividad tremendo, anto mi haña cu mas hende mester por yuda. Comprendí bo si cu no ta tur hende por, pero e ta e ta algo cu mi kere tur hende mester por yuda maske ta un bia. Ok. Personalmente, kico enter e situacion ke ta haci cu bo emocionalmente? Ya, personalmente mi sinti mi sinti mi bon, sowieso pa yuda, pero tambe e ta un tiki doloroso pa mira pasobra tur cu Dikon lo bo djis benta un bòter ku firmá den den mondi gewoon e ta un tiki lógicamente mi ta mira un pokiko dikon mester hasié pero ya nos ta nos ta sigui traha riba e mentalidatnan pa nos por kambia esei anto e rei pa nan por pensa un tiki mas ku esei no ta e lokual ku mester hasi. Korekto. Danki i éksito ku e trabou. Mi ta sigui mas riba aki. Bo mes por mira ki bou kantidat di shushi ku kaminda, kantidat di plastic kos masha peligroso mes pa nos medio ambiente. Aki banda nan tambe bo ta mira tambe hopi. Nos tin diputado Cecilia tambe ta bezig luchando pa saka shushi for di Djachibou. Señora Cecilia bon dia. Kon señora Cecilia su eksperensia ta den e momentunan aki ku e situashon ku nos ta enkontrando aki den bario den Riool? Ya, lastimamente bo ta wak ègt ku tin masha masha hopi sushi, no solamente sushinan ku bo ta wak kantu di kaminda, pero awor aki nos ta bou di un palu di tamarijn ku ta na kantu di un otro kas. Anto bo por wak kuantu boter tambe tin aki bou nan. Mi tin ku bisa awe te ainda mi ta haña e kosnan ku nos ta sakando mas tantu ainda ta e boternan di serbes. Bo ta wak den vooral e bòknan di sierto kayanan kaminda mi ta kere ta hopi mas fásil pa ku tráfiko ora bo slow down anto bo ta kue e boter anto tir'é afó. Anto esaki ta algu ku ta, ya, ta hopi lamentabel. Mi ta kere si nos por kuminsá kambia e e parti ei kaminda nos hendenan ta konsiente di kiko e konsekuensianan ta. I si bo tene e dos tres bòtenan eigentlik ku bo no tin mag di bebe asina tantu den outo, pero si bo tene nan den bo outo, anto ora bo yega kas tira nan afó, esei lo yuda. Di otro banda tambe mi ta pensa mirando cierto pasobra bo ta wak bo ta pasa cierto casnan anto bo ta wak dilanti di cierto curanan ta hopi nechi bo ta wak nan ta buta energia pa tene esaki limpi anto mi ta kere tambe ta hopi bon si nos tur cuminsa buta un tiki mas esfuerzo pa tene rondo di nos cas limpi si nos tur haci un tiki esey lo yuda hopi anto asina nos por keda purba na tene nos medio ambiente mas limpi cu ta posibel. Ok, mi ta masha kontentu ku señora diputado su presensia i tambe Nani su presensia akinan. Dos ladies, anto e resultadonan ku nos ta dunando awe ta dòbel, tripel ku siman pasá. Mi ta masha kontentu ku bosonan presensia awe. Nos ta bai sigui akinan pa nos terminá, pasobra ora ku ya ta kasi kuart pa nuebe kaba nos mester terminá i tin hopi kos pa saka ainda ki bou nan por mester mira ki bou nan kantidat di porkeria. Ku no ta supos di ta den nos medio ambiente, aunke ku nan ta den kura privá, pero e lugánan ta bandoná, kuranan ta abrí, i ta esaki bo dañá bo kuné, pero esaki no ta kos ku nos tin ku tolerá i nos a Esei atendé ta kuné. e akshon Ban Aktivá di siman pasá na Kaya Guto ku señor Noel Janga hasi. E ta tin yudansa di diputado Angelica Cicilia, pero tambe di Nani Bomba di Greenpeace ta tin mas kos ke las kaminda saka e shushinan hiba nan landfill dos pi dos biahe pikòp yen ku saku pues nos lamentablemente nos no a ñewe nos a tende di dje si ku su próksimo akshon ta bai ta e tres djasabranan promé ku dia di Rincon ku lo e bai aktivá den Rincon. Nos ta spera ku e lo haña e yudansa nesesario pa e sigui kumpli ku su akshon ku e ta hasiendo boluntariamente. Pero e ta bolbe ilustrá ku nos tin un problema serio na Boneiru di sushi, anto ku e problema aki ta kresiendo òf a krese kasi bo bisa surpasá nos propio forsanan di aktua. Pasobra ta imposibel pa tin un ta un kampaña, no solamente un kampaña, pero ta un akshon. Si nos ke atendé kuné na un manera profeshonal, lo impliká ku nos lo mester pone fondonan basta supstansial abou, anto den un manera organisá, strukturá, kuminsá bario pa bario, Hasi limpi pa nos tene pa kuminsá e barionan limpi i despues bai afó dje barionan mira kon nos ta hasié, pero tambe kombiná esei naturalmente ku bòrchinan di atvertensia. Mi ta kere Eilandstraat mester bini huntu debatí wak e verordening ku ta eksistí awor aki, e lei lokal ku ta eksistí awor aki ku e mester adaptashon na nos tempu moderno si òf nò. Si e pectoral e parti cu gobierno di Boneiru of eilandstaat di Boneiru, territorio di Boneiru, manera nos sa no por duna castigo of cierto sanccionnan cu ta riba nivel central. Pasobra crimennan, misdrijven, cu hende cu tin cu bay cera, ta un ley ancra den nos codigo penal y e codigo penal e ta riba nivel central. Tweede Kamer, Eerste Kamer, Den Haag, ta nan ta determiná esei, pero riba nivel lokal bo tin si loke nan ta yama overtreding, bo loke bo ta yama violashonnan lokal ku tin but, tin bia tin asta si bo no paga e but, bo ta na hulandes ta bisa bo ta haña hechtenis. Meskos bo ta hañ'é ora bo no paga un but di outo, si bo no paga e but Di polis ei den tantu tempu nan por bin piki bo na kas bai sinta kuater dia, dies dia etcetera. Kisas nos mester kuminsá pensa ku por bini but foral haltu, mi ta papia di haltu, 5000, 10,000 dòler si nan gara bo ta tira shushi riba tereno públiko. Kisas esei por tin un efekto di spanta hendenan òf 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 kon ta bisa restringí nan di tira shushi riba tereno públiko. So tambe naturalmente e manera ku e diputadonan a ashelá riba término largu Nan ta trahando riba plan di di unda ki sort di shushi tin na na Boneiru. Nan hasi un distinkshon di tur shushi, shushi kas, shushi kurá, shushi glas, shushi plèstik, shushi di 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 tayer, shushi bateria, enfin tur e tipo di shushinan ku nos ta produsí i pa nan traha un maneho riba termino largu, unu pa separá nan Fe di otro, pa bo ya bo bo sa ku nan ta separá. Dos, kon ta deshasí di nan. Esei ta un. Òf eigentlik promé ku deshasí e e siklo ta kon bo por kisas na Boneiru mes reusá nan, resiklá nan. Anto esunnan ku bo no por resiklá ni reusá, bo kon bo ta deshasí di nan. Si ta sea ku di destruí nan aki òf di ku destruí nan pafó djaki, enfin, esei ta e, na mi mei ekspertonan lo mester sinta den un ofisina, bati kabes huntu den un mitar añ i presentá kisas un plan realístiko, un plan alkansabel. Un plan ku un nos por ehekutá riba e isla aki, natural ku tur su kosta seka sa kuantu e ta kosta i si e ta aktividat ta ekonómiko kon rendimiento e por duna pa e mes karga parti di su gastunan. Pero esei ta trabou di ekspertonan ku nan mester hasi. Entretantu banda di tur esei mi ta kere ku mester tin un kampaña fuerte atrobe di edukashon pa nos tin e kambio di mentalidat, e kambio di Ku e shushi ku bo mes a produsí, tir'é afó, bis'é, Tòg un ta mi responsabilidat laga otro ku e. Nò, e ta bo responsabilidat, pasobra ta bo ta krea e sushi. Dus e ora ei, pasobra ta bo usa e bòt di serbes, ta bo a kome e kuminda, bo a saké e bleki kòrda bif pa bo a kome. Dus e shushi ku bo ta krea ei, dor di kumpr'é, bo ta tir'é. I gobièrnu por pensa tambe riba. Den tempunan 99 nan nos tabata tin pensa ku si bo den e siklo di fe ora ku bo e produkto drenta ku no por pone un loke nan ta yama un heffing riba dje ku for di e momento e kaba tin un sorto di pago. Pa ora e koko bo kumpra bira sushi, gobièrnu tin fondo pa sòru pa deshasí di dje. Ta un idea, nan ta yam'é e sushadó tin ku paga, de vervuiler betaalt. Dus e bliki kòrnabies ku ta kosta dos dòler, e ta kosta dos dos dòler ku tres sèn. Anto e tres sèn ei ta pa ora ku el a bira shushi, pasobra bo a saka e karni bo a kome, bo a tira e bliki den ku e shushi, el a yega na landfill. Tur eseinan ta gastunan ku e Bleki kòrda vive ku abo a usa a kousa komunidat, anto ku pa deshasí di dje, fei na bo kas, te ora el a kai landfill, se pa deshasí di dje, ya delantá bo a paga tres sèn. Pero ta den e kaso aki, tantu be tres sèn lo ta sufisiente pa paga e shofèr di e trùk, e dos hendenan pará riba e trùk, e gasolin ku e trùk òf e gastunan di e trùk pa e yega nan i en todo kaso henter e proseso fe ora e shusha kuminsá te ora a kaba kuné. Esei ta bia mas ta e hendenan eksperto lo mester krea e maneho ei pa duna gobièrnu di Boneiru pa gobièrnu traha un maneho duradero ku ta dura mas largu ku Dus pa hopi aña pa nos sa kon nos ta atendé ku nos sushi. Pues esei ta e parti di sushi. E siman aki ta tin naturalmente ku loke lanta basta stòf tabata asuntu di moshon den Eilandsraad pa loke ta trata produkshon di cannabis, produkshon nos bisa e palabra di popular di marihuana. Esei tabata e diskushon, un moshon presentá pa miembro Coffie, kaminda ku el a presentá un moshon kaminda ta bisa básikamente, natural e tin mas detaye den dje, ku tin ku bini e pèrmit pa hende, kompania, por produsí e yerba di marihuana, Paketé kinan, koseché kinan, paketé mand'é pafó pa e p'e meta medisinal. Na otro banda, bo ta tin diputado Nina de Heyer, ku hende a papia na nòmber di Bestuurscollege, a bisa ku e ta deskonsehá e e parti ei pa dos motibu. E motibu prinsipal pa ami en todo ta ku lei pa permití si òf nò Marihuana na Boneiru, sea ta pa medisinal òf pa rekreashon, ta un lei ku ta wòrdu traha na Tweede Kamer. Dus ta Tweede Kamer, gobièrnu di Boneiru, si e ke hasié na Boneiru mester a diskutí, òf si Eilandsraad ta ke esei, e tin ku instruí Bestuurscollege pa bai papia ku Tweede Kamer, wak ku Tweede Kamer ke tuma over e pensamentu i inisiativa pa kambia e lei eksistente. I ta natural teme teniendo kuenta ku tratadonan internashonal, pasobra tin tratadonan internashonal riba riba produktonan adiktivo, nos a kaba e tende den e programa di deporte ki peliger tin ku asta si bo tuma un remedi òf un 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 kiko ta ku bo tuma pa pa drecha bo kurpa tin un lista Den riba riba mundu di deporte internashonal ku si nan haña bo, nan tèst bo ora bo bai partisipá na un deporte pa Boneiru. Nan tèst bo inosentemente, bo a tuma un remedi serka dòkter, pero tin e remedi òf e sustansia aden, nan por skòrs bo pa años. Mira kiko a pasa ku e pelotero di Kòrsou, Jurick Profar, el a haña un skòrsing di ochenta wega pa e por hunga pasobra nan a diskubrí den su sanger algu. Mi ta kòrda. Dos aña pasá mi ñetu ku ta a bai kuminsá hunga beisbòl riba nivel profeshonal tabata serka mi di vakashon. El a su lep a sker, anto nos ker a pone riba dje un remedio ku yama honing, un tipo di miel, pero el a lesa riba e bòter ku ta tin un sustansia den dje ku si e hende mag, anto riba e lep, di bebe bebe. El a bisa, No, e por tum'é, pasobra si e koe drenta den su sanger, anke ta huntá riba su lep, si e bai nan tèste, e por hañ'é ku problema. Dus, loke mi ke splika ta, pa den e parti di e moshon aki, e e sistema ku nos tin ta, Eilandstraat por trese un moshon, si el haña sosten, e moshon ta bai Bestuurscollege, den e kaso aki, den e moshon un pidi Bestuurscollege pa bai, a pidi Bestuurscollege pa permití pa trese e, laga nos yama e fabrika einan aki na Boneiru. Esei ta un manera. E di dos ta ku diputado Nina Cicilia a, Nina Cicilia, Nina Den Heyer a trese su obheshon basá riba parti di salú, salú i kriminalidat. El a mustra ku pa salú di hende e marihuana si e no ta bon prosesá. Si ta pa recreacion nan ta us'é e por haci daño na salud di hende, pero tambe dor cu e ta ilegal e por segun su manera di mira por promove ilegalidad. Ok, esey ta e nan yama e contenido. Nos ta oyendo alia? Oyendo bo ta alia? Oyente bo ta alia? Hallo? Hallo? Warda un rato, nos ta mester drecha e konopinan bek. Bo ta na lia? Ke pasa? A bai kaba? Ok, bo por yama bek. E, e otro, e otro manera ta, mi ta bon pa nos aki for komprondé un rato atrobe kon Eilandsraad, ku ta un órgano públiko, Públiko, skucha bon, órgano públiko ku ta aktua públiko, nos ta hende? Si, oyente bo ta na liña. Oyente bo ta na liña. Bo tin konopi robes den delo ta. Oyente, si, e ta ei? Ayo. Mente di Ya, Boneiru. warda un rato, warda un rato. Awor bo a drenta, awor bo a drenta. Lamenta. Hallo. Mi ta lamenta. Warda, warda un rato. Awor bo a drenta. Kuminsá di nobo. Bon tardi. Ok, ok. Mi ta lamentá, mi no ta un siudadano direktamente di Boneiru, pero mi ta lamentá e sistema i e forma ku e polítika di Boneiru tambe ta bayendo na e momentonan aki. Kasi meskos. Ela bai? Hallo, mi t'ei, mi t'ei, mi ta tende nochi. Sí, mi t'ei. Papia bo no? Ah, ok, ok, sí, e, e, e politica na Boneiru no ta bayendo bon den e temponan aki, manera e mocion mes tambe ta ta algo mester a wordo dialoga prome ke el a wordo presenta na dilanti pa e otro miembronan tambe di cu ta di Conseho Insular. coalicion den e gobierno mester sa kico ta pasando, ki tipo di mocion ta ta bin cu nele, anto pa asina ki tin un un bon cordialmente den e sistema cu nan ta trata nan mes. Paso un ta bay na links, un ta bay na rechts y asina ki nan bo ta lamenta e forma cu gobiernonan ta trata otro of e e miembronan di parlamento ta trata otro na Boneiru, tanto na Boneiru como na Aruba e cosnan no ta bon. Un kos tambe mi kier a bin kuné awe mèrdia ta ari aki na Aruba ta un par di stuchesnan bèrdat tin tin unu ku tin un radio emisora e ta tin prente pa un korant tambe pero e hendenan aki komo kuatro ata sinku biaha nan a pèrdè kaso kontra dos periodista di Aruba kinan di bintikuatro ora na unda ku nan ta wòrdu yamá pa buf pa ladron. I ora bo kometé algu ku no ta bon, algu ku no ta korekto, bo mester sa di aseptá bo eror òf bo pifianan ku bo a kometé. Mi ta kere tin un persona awor aki nan de despues ke tabata minister ku nan a bah'é den un mal forma, nan a kore kuné, awor ku el a bira un parlamentario, Ainda ta sinta ta buska keshi ariba kabes di otro miembronan en bes di e wak kiko e mes a hasi den pasado ku plaka di loto, plaka di Canadian Bank kaminda el a hinka man dip dip bai ku plaka anto awe nan ta hunga grandi nan ta sinta wak fayo ariba otro. Esun ku tin un radio emisora tambe ta tin un persona. Ya, den e momentonan aki ta será pa nuebe aña tambe ka kometé pifianan grandi kontra mucha. Antobra e tur e kosnan aki ta kosnan malu ku nan ta skonde tras di nan, pero nan ke purba wak malu di otro. Laga mi no bay keda hopi largu, pero mi ta para pa lokual mi persona ta papia i ku prueba tambe ariba dje. Danki pa e spasio, un bon wikènt. Laga nos spera tambe ku e situashon di Boneiru den polítika por drecha un poko p'e pueblo tin un alivio tambe na Boneiru. Danki, felis atardi, bon wikènt. Danki, bon wikènt. Bon, esei ta e opinion di un nos amigo di Ruba. Bon, mi ta wòrdu bin bèk i Un moshon ta nada otro komo un deseo, un posishon, un opinion ku un miembro di Raad ke i e ta pone, e ta present'é ku e petishon pa e gobièrnu sea studi'é òf si studi'é ehekut'é òf ehekut'é mesora p'e si e gobièrnu ta mira ku e ta kuadra den liña di e maneho, ku e ta kuadra ku lei, ku e ta kuadra ku e programa di koperashon, gobernashon ku nan hasi palabrá ku otro, etsetera, etsetera. Diputado, den e kaso aki ku ta papia na nòmber di gobièrnu, pasobra no lubidá Bestuurscollege ta un kolegio, dus henter e kolegio ei e bestuur e diputado ku ta enkargá ku salubridat den e kaso aki a duna su opinion, anto el el a splika kon e ta pará den dje, pero mi ta sali for dje punto di bista ku ta na nòmber di Bestuurscollege el a papia. Anto el a deskonsehá e e e e moshon. Mi tin niun problema ku esei, ta un proseso normal, e por deskonsehá e e moshon, bisa e e ta deskonsehá e miembro di raad, hal'é bèk aden, bai bai studi'é di nobo, anyhow, e por duna su su motibu. E por a bisa tambe, mi ta bai studi'é, wak ku mi por ehekut'é. Anto despues di un tempu bin bèk bisa tene e moshon ku bo a duna mi, mi no por ehekut'é pasobra A e ta kontra e lei, B e ta kontra di nos prinsipionan, C e ta kontra di nos palabrashonnan den den gobernashon, etsetera, etsetera. Dus tin un proseso pa atendé ku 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 koalishon i nera mener ka yama e bisa ta ora esun ku ta presentá e moshon Lei ta bisa bo mag e presidente su so, pero mi ta sali fe di e punto di bista ku si bo ta den un koalishon, bo no ta presentá e moshon si bo no a papia delantá. Esei no ta kita ku bo no por present'é, bo por present'é anto e presion moshon por wòrdu akseptá òf e por wòrdu rechasá. Dus mi ta kere ta bon tòg pa nos poko poko kuminsá mira kon e prosesonan den den Eilandstraat mester funshoná. Oyente bo ta lia. Bon tardi Bubui ku Yonchi do Artalina. Yonchi kon ta bai? Bon, bo sa mi a keda un tiki sorprendé di tur e konmoshon pa ku e moshon ku tin ei. Paso mi ta haña ku mi Segun ami, señora Coffie a bisa bon kla ku ta pa uso medisinal. Korekto, si. I si ta pa uso medisinal, dikon no? Pasobra si bo mira Hulanda, bo sa kuantu sèn Hulanda ta importá na marihuana medisinal for di Colombia, for di Brazil, for di tur e lugánan ei. Nos tin e solo, nos tin e awa, nos tin e terenonan tur bashí. Dikon no planta nan i manda e produkto Hulanda, asina krea un aktividat ekonómiko pa nos pueblo i sali fo'i tur e kunukunan ku tin habrí ku no ta bai na nan ku no ta planta mas ei krea un ekonomia nobo pa Boneiru. Pues e idea tabata un bon idea pero e manera ku deputado Den Heyer a reakshoná riba dje komo si fuera ku ta bai trese droga Boneiru a bai e sumamente ridíkulo pasobra si bo ke huma droga di nochi bo ta bai den tur bario tur bario Tin droga. Den tur skina tin droga. Den tur kaminda ku bo bai den sekshon i mas haltu te abou tin droga. I nun hende no a trese nan. Nan ta ei sí. Dus dikon nos no eksportá un produkto ku nos tin e tera, nos tin, nos por haña awa por ehèmpel pa por produsié komo ku no kieru i eksport'é, krea un ekonomia nobo Boneiru. Dikon no? Nos ta keda pensa di muchu manera antikuá. Aina bo ta mira Kòrsou ku Aruba tur esei ta desaroyá bai laga nos si nos keda pensa muchu antikuá. Dus a yega ora pa nos habri nos mente, sta un tiki mas liberal i mira e realidat. N ta bai hiba, n ta bai trese niun droga Boneiru si e droga ta ei kaba. Tin de todo ku bo ke na Boneiru nochi bo ta ñe. No, no sera, no sera. Los for di e konmoshon ku mi ta kompartí ku bo, los for di e hecho ku el a wòrdu bisá ku ta pa medisina i no pa uso lokal etcetera, tur esei mi ta i tambe ku e ta un aktividat ekonómiko tambe mi ta komprendé, pero tin un dos kos si ku mi ke tòg bai bèk ku bo sin kibra e kos pasobra kisas mester mir'é di un otro ángulo. Na Hulanda. Manera e diputado a splika, ta gobièrnu ta esun ku ta manehá e plantashon. Esei ta un. E di dos, el a bisa ku e aktividat ekonómiko, loke e ta produsí, ta bai den kaha di gobièrnu hulandes. Kontrali na Aruba ku Kòrsou ke ta drenta den kaha di Ruba ku Kòrsou. E e bentaha òf benefisio ekonómiko ku nos tin, si mi siguié bon, e ta bisa ta e trahadónan. Anto el a usa asta un parábola ku nos a krea, nos a switch di trahadó di tempu di katibu pa shon pa trahadó awor ku ta bai hiba e e e kosecha pa gobièrnu hulandes. Dus e ta mira e benefisio pa ekonomia di Boneiru. Bo bo pensamentu? No, si esei bo mir'é zwart-wit. Bo por mir'é di otro un banda tambe ku mi ta bai. Bai Hulanda i diskutí ku nan ku tin un base pa un ekonomia nobo pa Boneiru, ku Boneiru awor por karga su mes karson. Tin mester wanta riba fa di Hulanda. I esei ta plantashon por ehèmpel di e marihuana medisinal, ku ta krea algu nobo pa nos i ku duna nos espasio pa nos por usa e fondonan aki pa kita e retrasonan sosial ku nos tin riba nos isla. Mi ta kere komo polítiko bo por diskutí esaki ku Hulanda i si bo ta diskutié bon bo ta yega na akuerdonan fundamental ku Hulanda Ku lo por duna bo e parti ei pa bo mes hasié, naturalmente ku e kontrol nesesario, pasobra bo no ta bai lanta planta marihuana pa loko pa hende por drenta hòrta bai usa, no. Tin reglanan masha masha estrikto pa ku plantashon di esaki, ku nos por siña nos hendenan den tempu korno pa korto pa hasi i asina krea e ekonomia banda di turismo. Pasobra nos ta dependé solamente di turismo. Awor aki tin un bala bala kompleto na mundu ku kuminda por bai bira karo, ku tin tur e stupi di kosnan ei. Miéntras si nos por krea un ekonomia apart, nos por supsidiá parti di e entrada ku nos risibí pa ku e marihuana ei, nos por supsidiá pa krea kuminda tambe pa Boneiru. Pues mester pens'é di un forma mas amplio i mi ta kere polítikonan mester bira un tiki mas moderno, mester habri nan mente anto mira rondó ki ta pasa rondó di nos, tantu na Merka, na Rusia, na Ukraina, tur kaminda ku mester krea ekonomianan otro, no no keda wantá solamente riba turismo. Korekto. No, mi ta kere ke pida ku bo bisa ta p'esei ma ma bisa den kuminsamentu e moshon por ta por a instruí tambe bestuurscollege bai papia ku minister, papia ku Tweede Kamer pa manera pa dunando e argumentonan entre otro ku bo a duna ei lo tin un otro laga bisa tin e ta un otro dinamiko ku loke el a haña awoki. Sí, claro, el a el a manera cai den un mal tera. Entonces, Sí. simia bentá den mal tera, tera un ta crece, Ja. ta cai riba piedra. Sí, correcto, Entonces, lo, sí. lo ta bon pa toch yega na un diálogo den Conseho Insular y yega na acuerdonan cu otro pa toch e tópico aki bai dilanti. Pasobra ta un posibilidad di economia pa Boneiru e ta. Si nos mir'é den parti di economia y no e bira solamente cu droga ta yega mientras tin droga tur caminda caba. Pero nochi mi tin cu bisa bo e moshon ei ta hole un robi masha bisa mes. Sí, un Robbie con Robbie. Un Robbie. Esei, bo, bo, eh, bo mira, bo, ya te bisa, Jaka ta, Jaka ta pera su lado, ta pera su rabo. Bo pasa un política chiquito. eh. Un, un, Bo, pasa mi boa ta tarde. aprecia, si ta yochi, don Dortalina, el a pasa un pida de lástima, el ta bisa, un, eh, Rudy Els lo bisa, un ongeschaafd. Anto, bon, mi sa ku a Robbie ke men, pues el a bisa ta un Robbie. Pero el a, el a, el a, el a bis'é manera ku mi ta kere ku mester ta den un diálogo sano den, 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 den Eilandsraad. E hecho ku wende ta kontra, si ta hasié mal hende, ta hasié esun hecho ku esun ta pro, un ta hasié tampoko kriminal, no. Nos mester diskutí riba nivel. Oyente, bo ta na liña. Aló, bon tardi. Bon tardi, kon ta bai? Bon, mi amigu ku ta pasa e examen den ae, mi ta pidié pa e ta Boywinkelaar ta papia aki pa e duna Boywinkelaar espasio pa e expresá su opinion. Sí, pero skucha, sí, mi tin problema, pero no hasié ku No, no, kaki. no, no, ta abo nochi, no, ta Ah, abo. ah, sorry. E no ta bai pa abo, e ta bai pa esun pasobra. Bo, ami no tin problema pa lokual ku un hende ke pensa, pero tin bia bo tin ku tene kuenta ku otro hende tambe. Esei falta na Boneiru. Pasobra kada hende ta papia lokual nan ta haña ta bon. Ami no tin problema ku esei. Pero no no stroba otro hende si di ekspresá nan opinion. Anto e kos bo ta mira na Boneiru hopi. Anto mi ke para esei tambe na Boneiru. Pasobra kada hende ta liber pa papia, ta gusta ora na gusta kila papia, pero laga kada hende duna nan pensamentu. Awor, e kos ta ku mi ke puntra, pasobra nos a den un politika na Bonaire aki, ku kada kuatro aña hendenan ta bai vota, nos tur sa esei. Wak, ami ke hasi e pregunta mas korto ku ta posibel. Nos ta bibando den un situashon na Bonaire aki kaminda ku tin nesesidat di hopi kos. Anto e nesesidatnan ku nos tin ta nesesidatnan ku e pueblo mester pa e por akomodá su mes pa biba muchu mas mihó ku lokual ku nos ta den awor. Kimen esei ta pa kada un di nos. Kimen e hòmber ku tin sèn te esun ku no tin sèn. Oke? E akadémiko te ku e hòmber ongeschoold. Laat mi pone asina pasobra nos ta dividí nos mes, nos ta brua nos situashon di biba na Bonaire aki. Pa di nos ta dividí nos mes, un ta mas ku otro, un di sen, pero na final di dia nos ora e sol ei baha, e ta baha pa nos tur. Esei nos no ke rekonosé. Awor, mi ke hasi e pregunta aki. Nos ta den un diskushon a base di kosnan. Den un sentido di. Pero ainda mi ta e pregunta, bo a mira con? Bo ki ora nos ta pa nos por contesta otro? Ya, si, trankilo, trankilo, no haci Sí, pero bo ta crea henter un storia cu nos tur conoce caba. Ban riba e, ban to the point. Wak, ok, nos conoce e storia, pero nos ta. Ta tur dia bo ta bis'é toch? Tur dia bo ta bisa cu tin academico cu hogeschool. Tur dia bo ta bisa, nos sa esey caba. Scucha, scucha, nos ta draai rond di e luna, pero nos no ke bari riba e luna. Ok? Awor ta ki dia nos ta soluciona e problemanan cu nos tin? Ah? Awor ki e pregunta ta awor? E ki dia nos ta soluciona nan? Wak, ami ke puntra Juist. ku na Bonaire, wak, ku na Bonaire aki, hendenan ku ke dirigí, hendenan ku ke dirigí Boneiru, hendenan ku ke atendé ku Boneiru, ku nan, si nan no ta komprendé e situashon ku nos ta den, anto aparentemente, laga mi puntra, wak, nos mentalidat ta mentalidat di mediokre òf e no ta di mediokre? Esa ta mi pregunta. Bon, danki. Mi ta bay, mi ta bay kontest'é. Wak, nesesidat di un pueblo Ta wòrdu satisfasé dor di, na promé lugá, e pueblo su propio esfuerso pa e kubri su nesesidatnan básiko. Un nesesidat básiko ta ku en prinsipio un hende mes mester sòru pa e kome. So si e no sòru kome e ta muri, punto. Dus no no ta mester di afó bini di aden di afó, e mester sòru pa e kome. Dus esei ta e promé nesesidat. Laat mi skucha un hende pa mi pèrdè na telefòn. Un hende bo ta nia. Saludo Nochi. Saludo. Renny Winklaar. Renny kon bai? Bon. Nochi, um, la mi kuminsá asina ke maña ente kos hopi interesante ku partido politiko a bin ke moshon den Eilandstraat. A tres, pidi pa trese moshon den Eilandstraat. Sí. Um, pero mi a sinti ku Daisy Coffie ta hopi swak. Aha. Dikon? Dikon mi ta bisa mi a maña hopi suak? Pasobra e no mester a trek emocion aden. E mester a laga bira un topico di discusion y sa riba cual liña tur hende ta para caba. Dor di laga bin dilanti pa bo sa cua ta miembronan di Conseho Insular kico nan ta pensa riba esey, anto caba habri apertura pa sigui papia riba dje. Pasobra por tanto miembronan di Conseho Insular tampoco no ta eens pa bin plantacion di marihuana na Boneiru. E por por ta nan lo ta eens kuné tambe pa bin un un plantashon di marihuana na na Boneiru. Di otro banda bo ta haña e diputado a bin trese diferente punto dilanti ku mi lo verwagt di un diputado ku el a bin splika kiko ta hasiendo aktualmente na Boneiru pa prevení mal uso di marihuana. Esei no a trese, el a trese si ku ta bai krea kriminalidat, ta kiko su ta bi. Na Boneiru no, nos a subi bira 25 mil habitante, masha dia esei a nifiká ku e uso di sustansianan prohibí a bira mas grandi. Anto bo ta mira niun aktividat ta tuma lugá ku ta baha e mal uso di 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 sustansianan negativo. Manera manera Yonche Gabi bisa aworati. Fe djariba, kuminsá fe den bestuurscollege, fe djariba nan bin abou hende ta usando sustansianan prohibí. Kiko ta kiko ta hasi pa prevení e parti? Awor bo tin un partido polítiko, den e kaso aki a bin ku moshon pa bai wak pa plantashon di marihuana. Awor e mes ta trek e moshon aden pa bai wak paso diputado bin papia over di kiko en por mester wak Hulanda. Na Hulanda ta atende ku marihuana ta un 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 kompania, un bedrijf ta atende ku nan yama Bedrocan ta atende ku marihuana bou di guia di gobierno Hulandes. Awor ta un kon masha terkelo mi a bay koki no. Dia ku FSP a presenta pa bin ku Plantashon di marihuana pa asuntunan medisinal ta politica FFP a hasi ku Robby na kabes, ku Renny, ku tur e kosnan. Awor mi ta mir'é awor aki tambe ku un miembro di Konseho Insular ta politica e kere mi hasi ku ne ta tresi'ele djis pa tir'ele den Laura ta kaba pa trèk'e bèk aden. No, e mester a lag'é bin riba mesa pa tur e nuebenan ku ta sinta aidena Duna nan pensamentu, hoge stemming of wat betreffende lingua hasi, pa nos sa no nos ta pará pa kuminsá kambia e proseso. Ja. Segurado. Duidelijk. No, e ta duidelijk. Maar e ta, e, e ta duidelijk loke Lenny bisa, e parti politico di henter e, e proceso. Si, eh, ami tambe kier a sa, of pueblo aki for ke sa, ku si frakshon di Demokrat, frakshon di UPB i frakshon di MPB kon nan posishon tabata ta si e moshon a keda riba mesa. Loke nos a tende ta ku a skòrs e reunion pasobra segun skòrs e reunion un ratu pasobra ku mester a vota bai pafó bini bèk anto bisa awor mi ta halia bèk aden pasobra e diputado segun ku nan a hala e e moshon segun Daisy Coffie a trese e moshon for di su konteksto. Pero kiko miembronan di raad kiko raad tabata pensa nos no sa. Awor e ta bai bek parce, e ta bai bek den comision y nan los lo mi tende. Pero Renny su posicion pa loke ta trata e proceso completamente mi ta di acuerdo cune. E e halamento bek atras significa cu ya mi mi sa mes ki mi tin cu saca como conclusion eynan. Bo bo a trece un cos. Muy probablemente e tabata papia den seno di coalicion, den seno di Eilandsraad. Anto, ora bo a trece los lo a tende como pueblo aki for con raad ta pensa. Diputado a di tin su pensamento, pero e e punto a sali for di raad. Con raad ta pensa riba e mocion cu un miembro, un colega di nan a trece te a a reunion a cera si nos haya sa aki for. Pues nos ta spera cu mas e e tema aki no ta e caba. Si ta PSP a trece bia pasa el a wordo hala un banda den forma politico, awor aki si DC a trece ta wor e ta keda biba den comunidad pasobra tin hende cu ke ke mira con nan gobierno local mi tin mi tin sigur cu hasta hende a vota pa cierto partido pa cierto hende nan riba partido pasobra a priminti nan nos tin lo sòru pa marihuana of uso di marihuana medicinal lo wordo legalisa. Dus nos ban ban warda con historia ta desaroya na Boneiru. So na Boneiru aparentemente ora bo trece critica pa mehora cos ta benta bek riba e mensahero si pasobra nos a palabra awor si bo palabra cumpli no punto. Pero mi ta bini cortico asina boy boy mi ta laga tur bia bo opinion tambe ta bal. Pero mi no tin otro manera, mi no tin otro instrumento pa yuda bo, pa pa no bisa bo ku pa nos kubri nesesidat di nos pais, mi a kuminsá bisa, ta nos mes hendenan, i di dos e sistema ku nos ta biba den dje, ami no tin otro, ta ku nos ta vota Tur kuater aña pone un gobierno p'e atendé nos nesesidatnan ku nos tin. Anto e manera mas fuerte pa e gobierno hasi e nesesidatnan, foral e nesesidatnan sosial i kolektivo, ta dor di promové, fasilitá un ekonomia fuerte. Anto ken ta drei e ekonomia? Kada un boneriano ku ta biba riba e isla aki ta nan ta kontribuí na e ekonomia sea komo empresario òf komo trahadó, nan ta traha, e otro ta hika su kapital, nos ta forma un ekonomia, anto e ekonomia ta produsí sèn, anto ke sèn ei gobièrnu ta atendé ku nesesidatnan sosial di e pueblo, Onderstand, salubridat, enseñansa etc. I ku nesesidatnan kolektivo, traha kaya, traha kas, dus kosnan físiko. Pues, t'esei e sistema ta, mi no tin otro sistema, mi n'ta biba riba luna, mi n'tin ku bafa e luna bin riba riba tera, t'esei ta e sistema. E punto ta, kon nos ta atendé ku e sistema. Enton, ami ta di opinion, mi ta keda para riba dje, Ku pueblo di Boneiru ora e vota pa un gobièrnu e ke mira resultado, e ke mira akshon. E kon ta yega na e akshon ei ta deber i responsabilidat dje gobernante huntu ku su aparato. Pueblo no ke tende kon ki e prosesonan mester ta den den gobièrnu. E prosesonan ei ta ankrá den lei. E gobernante, e miembro di Konseho Insular, e ámtenar mester sigui e prosesonan e manera e ta. Esei e yama bon gobernashon. Ya? Anto, e pueblo aki for ta ferwagt ku esunnan ei den ku ta praktiká bon gobernashon tur dia si por trese resultado p'e. No bis'é nos a palabrá, trese resultado. E pueblo ta bi e ke mira kosnan konkreto. En ke en ke en ke bira sabí di kon mester mester bai departamento di hurídiko promé, mester bai kiko. No, antes e ta e pueblo ta pone bo ta pa kua traha e ta pone bo traha nan? Pa bo du pa bo presta p'e. Anto tiene no no a ke bira ainda ta duermi tempu lo siña nan. Tempu lo siña nan ku te asina ta hiba gobernashon sano. Diputado, miembro di Raad i kuerpo di ámtenar tin ku sòru pa e prosesonan kana manera lei ta skibí. Punto. Pueblo ki fo ta bisa ta vota pa bo pa e mira ku bo a drecha su kaya. Kon bo ta drecha su kaya? E prosesonan ta skibí aden. Pueblo ta aki aki for ke mira ku bo ta ku ta traha kas pa e biba aden, ku ta dun'é tereno. Kon bo tin ku yega na verkavel? E ta skibí den bukinan di lei. Dus tin hende ta keda hunga hasi komo si fuera ku un esun ku sa e proseso mas mihó ke otro ta mas sabí pa goberná. No, pueblo ke mira, esei e e dicho ku tur hende ta usa di defunto Abraham ku defunto Job a usa, goberná pa sirbi, si no bo no ta sirbi pa goberná. No ta por nada, ora bo ta sirbi no, ta kos konkreto ta bin afó. Si ora mi ta sirbi un shon, ora mi ta sirbi na kas di un shon, ta hiba mi ta hiba e kuminda riba mesa p'e tòg. Kon mi ta trae den kushina, e shon ta mira tòg. Ta ora ke yega sinta na mesa, ta kuminda mi ta trese p'e p'e kome tòg. Ora ke e sali bai ke bia tardi, el a mira ke mira e kas limpi, komo a barie tòg. Kon e basora ta traha, ken a traha e basora, ta su asuntu tòg. E no ta interesá den dje. Pero kada bia nos un ke bai un stap dilanti, nos ke keda den e sistema bieu. Anto mi a ripará ku ne mi ta sera ta ku mi a ripará ku hopi bia esunnan ku no ke bai dilanti ta usa argumentonan sumamente fofo pasobra nan falta di argumento pa dialogá i debatí i diskutí. Usa gritonan ku e di bòmbòshi, mi ke tumba gobièrnu. Kua tumba gobièrnu ki? Gobièrnu, si e gobièrnu aki, esun ku ta sinta aki, kòrá ku blou ku püs kai, tin un otro gobièrnu. Gobièrnu no ta tumba nada, gobièrnu ta sigui. Ta gobièrnu di hende ta kai. P'esei mi a bisa hopi bia, no wak ken ta goberná no. Pasobra kada bes nos wak ken ta goberná nos ta bira fanátiko, nos no ta mira fout, nos ta bira siegu, nos no ke tende, nos kier sa ku tur hende ta kontra e otro. Kon mi por ta kontra di un bon amigu si mi bis'é si e kana e kaminda e ta bai malu? Kon bo bisa mi si mi bisa mi yu mi korigié, bo bisa mi si mi relashon ku e yu a daña? Mi ke benta hende loko nos ta ki nos ta na defuntu wòrdi? Ta koe hende kab'é bon? Si mi korigí mi yu, mi kritik'é, mi bis'é bo ta hasiendo kos robes, mi a daña mi relashon kuné? Natural ku no tòg. Shownan te mañan of te djaluna ku Dios ke. By the way, hopi interesante, djaluna nos ta bay papia ku un kompania netamente boneriano ku ta hañando den problema na Kòrsou, ku ta di famia De Jongnan, Don Andres. Hopi interesante. Ban sigui esei papia ku the man himself, Evi De Jong. Tur kos bon, bon weekend, te djaluna ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.